Dey do business. Do business. So during that 2018, I come fall sick small. I no come get money again. The money wey dey my hand, e don dey nearly finish. I still dey manage myself. So as we enter 2019, I pay him for 2018. 2019 wey I suppose to pay him again, I no get money in time to pay him. This man started threatening me. He no go allow me drink water drop cup. When he come to my house, because I used to carry carton of fish, fry am, people come dey recount am for my hand. This man, we sit down o, if na 3,000, 2,000 I sell, for him present, he must collect it and go. Na so I gather 47,000 out of 100,000 wey I suppose to pay him for that 2019. So na so when I come reach one certain time, I no come get money again. Because the money wey I suppose to dey gather buy things to sell, e dey collect am. E dey collect am. Now I go dey wash cloth for people. So I go from my house. Mommy, you are a strong woman. Talk to me. Talk to me. Go people house, go dey wash cloth for them. It's not a bad thing to wash people's clothes. So na there I come dey meet up. So e come reach one day like this. Allah. This man, the threat is too much. Now I come decide say, what am I waiting for? Let me kuku kill myself and go and rest. Now I carry water pia pia, drink am. When I drink water pia pia finish, one of my neighbor, Mrs. Adeola, her house like three house to my house. When she wan pass, used to greet me, "Mama, mama o." When she come pass in the morning, e dey call mama, mama. E just dey hear me, e see I dey cough, seriously cough. Na the woman rush enter. "Mama, what happen?" When he enter, he perceive the odor of the water pia pia. He see the rubber beside me. He say, "Mama, why? Mama, why?" This man run back, go bring oil, like half bottle. Say I should drink it like water. When I drink the oil finish, my mouth wey dey pepper, e come reduce small. But my intestine, e be like say na fire dem put there o. Na so this man rush back. He go and bring tin, big milk, two tin. He first of all open one. I drink it finish. When I drink that one finish, I come started vomit. I vomit everything wey dey inside my belle, nothing dey there again. I come dey weak. Na so the woman rush back, go make akamu, pap, open the other milk, put am, mix am, I drink am. Na there I come dey get my body. I come lie down small. When I come wake up, the woman no fit go anywhere again, sit down with me. Small time, "Don't touch me, mama, mama." So when I come wake up, na the woman come tell me say, "Mama, what is the problem wey make you, wey you be our mother, if this kind thing happen to us, you suppose to advise us. What is the problem?" I come narrate everything about my children, about my husband, about the threatening wey this one of the house dey threaten me. Na he say, "Mama, cool down your mind, you will get solution. E get one radio house wey go carry you go Berekete, na im dem dey call am." He say he go carry me go on Monday. This thing happen to me 25th October 2019. So on 29 October, we are here. When we reach outside, we see many people. Crowd. Crowd. We come near them. How dem dey do for this place? Dem say firstly, we go go and do affidavit for High Court. For High Court. This woman carry me go. I no know anywhere. She's the one that carry me go. Hold the bag for her. Hold the bag. Casey, hold the bag for her. Mommy, take, dey talk. Wetin you wan comot? I wan comot the affidavit. Oh, leave am, no worry. Okay. Well. Ah, mommy carry bread inside bag. No, it's not bread, sir. Oh, I think say na bread. No. Yeah. So na him he carry me go. We go do affidavit. I submit am. I write an assistance letter. Come here. I started coming o, every day o, till that 2019 finish. I was in the office the day wey you carried dog give one mama. There is one man, he say dem forget essential dog inside the motor. So one mama stand up. He say she's a food seller. You say let them give the mama the dog. Let her continue to train the dog. I was in the office that day. Yeah. So when that 2019 19 finish, I never hear anything say make dem call me. As dem say dem go call me, I come come again by March. Then there was also office for outside. Dem say anybody wey carry complaint come, let the person enter there. I go and meet the aunty. I say, "Aunty, I don already submit my complaint letter, I never hear anything." He say I should go and write reminder letter come. Na so I rush go type reminder letter come. But that day, for your surprise, the ordinary president, na that day na I enter my house last. Before I reach house, this man don come padlock the door. That's the landlord. Landlord. Wetin be his name? Kabiru. Is Igbira by tribe. Akaramakallah. So na so I come look down, look up. If I want to come here, I used to come by 5:30. I don leave my house. So when I reach house, na I go go eat. Everything wey I wan eat, he say e dey inside the house. I don't know where to go. Na so I come go. E get one lady for Jidu. I know dem tey tey. Na him I go meet the lady. Say, "See my problem o, the husband don go work." He say I should no worry. Me, I think say na something wey go like 1 or 2 weeks. Na so I dey for their house. When the husband come, dem collect me with two hand. The Let's appreciate them. Let's appreciate them. The husband started to call the man. He no dey pick call. Small time, he come That's the Kabiru. E don reach like 1 week wey I dey for their house. He come pick the call. He come say na two option he want to give mama. Is either make I come pay him money or make I come pack my load because he wan sell his house. So na him that man say I should no worry, make I stay, as I never see opportunity to pay his money. I tell the man say I used to go Berekete because of this problem, say make dem help me. Na there I dey, I dey from their house go dey wash cloth again. So as I dey go wash cloth that day, na so I go get accident for okada. When I fall down, na this side I take fall. I don't know that the bone that e dey here, e be like Boris. Boris is the one wey dey control our leg. I don't know say na him break. Na so the okada man carry me come house, buy painkiller for me, buy aboniki, say make dem match am for me, make dem carry aboniki rub am. Na so I do this thing o. First week, second week, I no dey fit sleep. Na him the man wey I dey with come carry me go Lugbe Primary. There is one man there, e dey straight leg. Local man. Local. Dem carry me go there, dem draw am, do am, do am, do am, because na during fasting. The thing no gree. I say abi na because dem dey for fasting, maybe dem no dey like to touch person woman body. Na I come go come house. And e no pain you as dem dey draw the leg? Ah, yeah. No be small o. I cry like say tomorrow no dey. So na him this man come decide say, "Mama, as e be say you no dey sleep from morning till night, cry. Tomorrow I will help you carry you go hospital. Let them go take X-ray of this leg, make we know the exactly what happen." Na so this man carry me go to Wuse hospital. When we reach Wuse, dem say they are on strike. Dem carry me go Maitama. Maitama, dem say their machine wey dem suppose to take X-ray is spoil. As we dey there, na him somebody come describe another private hospital to the man, say make him carry me enter there. As he carry me enter there, dem take the X-ray. Na from there we know say the bone wey dey here is not there again. E don break. The leg no join together again. So na him one man come direct us say now wey hospital dey for strike, let dem carry me go to Suleja. Na local people dey there, but it's like hospital. Na so that time I no fit sit down again. I lie down, lie down for chair. Na this man say, "Mama, I know say you no go fit sit down reach Suleja, but let him go to Suleja. Him go carry the X-ray go show them." As he carry the X-ray go show them, na dem say dem come and do home service for me. Instead wey dem go talk say e pass their power. Dem say na so dem say dem ask him to pay for the akara, all this thing wey dem go take do everything. He buy crepe bandage like four or five that day. He pay like 8,000 naira for them that day. So na so dem follow him come. Dem meet me where I lie down on top of bed. Na dem say they are going to tight the leg o. If dem tie the leg, I will sleep with back for 4 weeks. Ah! I no dey fit turn o, because so na so dem come carry big stone after dem tie the leg finish. Dem carry big big stone touch the leg like this. Na like this I come dey sleep. Ah, yeah. With hope say e go heal. E go heal. And as dem tie it like that, dem no give me any medicine because we never see money give dem. The person wey I dey with, he say him ma dey put eye for outside. People hold am money because na the time of coronavirus. The man come promise say by God grace next week, anything wey him get out of 70,000, him go send for them, make dem drop their account number. Finally, the thing wey dem do no work. E no work o. No, no, I never know whether e go work, because when I come call Brekete Family, they are na dey on program like this. I don enter 5 weeks. We never see money give them. They never come and check me. Dem just tie the leg keep. And I dey feel the pains too much. So on a day program that day, na me be the last caller. 5 minutes to 10. Na I call that day. So when I call, I come explain myself. Na who dey do the program that day? Na Mr. Karamakala. Na him dey there. Mr. Constantine Ike is in the here that day. Alaja. See am near. Alaja dey. And he's the first person wey donate money that day when dem ask of 70,000 naira. That's Consultant Ike. Yes. Sorry. Within them, na so dem donate 70,000 naira wey I ask them say na him the one wey dem wan collect for Suleja o. Na him Oga Karamakala come call me say they are coming to where I dey. So immediately wey dem finish program, dem enter motor come to the village. Na him dem call me say, "Madam Sarah, can I see somebody wey come and pick them for road?" Direct them. Na him I call the woman wey I dey with. Na she go carry them come. When dem come with the video man, dem see me for ground where I lie down with the big big stone. Na him Oga Karamakala come give me money say I should call them, let them come and tie the leg. So, but that day before dem finish the program, there is one aunty here, I don't know the person. Her friend is in abroad. That lady kuma, he send money through the aunty wey dey here. Say make dem give me, make I take support body. Oga Karamakala come collect my account number, send that aunty money inside my account, give me the one for Suleja. I send for them on Saturday. On Sunday morning, dem come from Suleja, come retie the leg. Na that day na him dem come bring medicine, the one wey I go cook, wey I go dey drink. Dem carry am come. So as dem carry am come now, na him dem go. Dem say dem go dey come two two days, come dey pray for the leg. Finally, the bone wey dem set, e work abi e no work? E no work o. Simple. On Wednesday that week, na him Mr. Karamakala call me again. Say, "Mrs. Sarah Taiwo." I say, "Sir." He say, "God has intervened to your problem again o. There was a person say let them come and carry you go to hospital for medical proper care. So they are coming to your house with ambulance." So small time, I come see them. Oga Karamakala with some team, dem come with ambulance, come carry me for my house. As dem come that day, people wey dey for area, because they don't know me, I don't know them. Dem think say na coronavirus na I get. Everybody run enter. When dem see as dem take dress, kuma come see ambulance, na so everybody run enter o. Nobody gree stay for outside. Dem think say na which sickness? Dem think say na coronavirus. Okay. So na so dem carry me. As dem carry me, dem first of all carry me go to Fila Hospital. When we reach there, dem say, "Mama, this is Fila." Na there dem say make dem carry me come. Dem drop me. Dem attend to me for Fila, give me bed. Small time, this doctor go come, dem go write something. This old doctor go come. When dem look the photo, X-ray, dem go write something. Lastly, one doctor just come say, "Mama, this your case, no be here dem go fit do am o." Dem go carry me go to National Hospital. Na there dem go do the operation, because this leg na operation. Ah, I say, "No problem." Na so I lie down. 30 minutes, 1 hour, I no see anybody to attend to me again. People wey carry me come, I don't know them. Na I come call Mr. Karamakala, say the people wey carry me come, I no see them o. And dem say make dem can, dem say na national hospital na im dem go carry me go. Mr. Akaramakala say make I have patience. Shebi na somebody ask dem to carry me come. Small time na I come see those driver wey carry me come. Na im dem say, "Mama, we wan carry you go back to your house o." When the person wey say make dem carry you come here, e go negotiate as dem go take carry me go national hospital. Na im dem carry me put inside ambulance again. We want to move. Na im those people dem come receive another call. Say the man say, the person say make dem no carry me go back to home, make dem carry me go MEF hospital. MEF specialist. Na there dem come carry me go. As we reach there, dem attend to me. The man was very, very surprised. Say, "How comes bones wey dey here come break? E be like Boris, na im dey turn our leg. See the bone." And you carry the bone? I carry am o, ordinary president. No comot am, mommy, abeg, you don do. No, e dey inside rubbish. Abeg, abeg, mommy, mommy. Let me show you. Mommy, I no get the strength to see. E don do, e don do, e don do. Put am back, ma. Put am back, ma. This is the one wey dem change. Na the one wey dem change be that. This is the one wey dem change, fix another one. When I reach there, 1 week, dem say dem never see the materials wey dem go use for me. That's Dr. Onu. Dem run all the tests o, before dem come see the one wey dem go fix for me. I spend almost 3 weeks for MEF hospital. So the person wey do this, I don't know the person. He used to only to send one aunty to come and see how my health for hospital. So na only that aunty I dey see. When dem wan discharge me, dem say I should be coming to hospital every 2 weeks for checkup, and dem go dey do X-ray for me again. So this person come arrange for Uber wey dey come carry me for my house, 3,500 every 2 2 weeks. Who dey pay? Ma? Who dey pay the 3,500? The person wey say make dem carry me, I no know the person. Na him dey pay, ba? Na him dey pay. May God locate all of them. And the hospital bill, when I reach hospital, dem will send him the hospital bill. He will send their money, send money for the driver wey come carry me for house. Na so dem do. Dem say dem go help me reach December. If dem help me reach December, dem go comot their hand. So as dem help me reach December, na im dem comot their Mommy, dem try. Their hand. Let's appreciate them. All this thing, before dem discharge me, dem say the man should make buy chair wey tall for me. The man buy it. Walker, I bin dey come here with walker. There was a day wey I came here last wey Daddy Scaffold na him allow me to enter. That time they never build this place. I nearly fall because I never fit waka. Na walker I dey take waka. That is why I say make I kuku rest small before I go come. So finally, the problem now is that the person wey I come dey stay with, dem ma don tire with me. Dem say because I don spend Dem try. a year with them. Mommy. He say him mother-in-law is coming. No, you don't need to explain. Let me find out. Mommy. Oh. Which state are you from? I'm from Oyo State. Talk to me, mommy. I'm from Oyo State, sir. Which local government? Owode. Which village? I'm from, I know, Oranyan. Which family? Ogundipe compound. Mommy. Yes. You and your people dey settle? Na me be the senior for them, sha. Na junior, na we be three. Na me be senior wey be say na me dey help them, ma. Mommy. Sir? Which kind business good if you go home wey you go fit do? For my place or for Yes, for your place. And the problem is that the doctor say I no go fit travel now until when this thing reach 2 years. Before I go fit travel go far place. Mommy. Sir? Anybody wey talk say e go fit carry your load forever, na lie e lie. Yes. Wetin I dey try to suggest na how to look for money, give you capital. Okay, sir. Make you move on with your life. Okay, sir. We go call Doctor Onu, make we know when she suppose travel and how she go fit travel. Sir, I have something to say. Since then, no medicine o, na painkiller I dey buy. The wound ma dey comot water where dem do surgery. Why you no go the hospital back? No money. You go back, dem no attend to you? Ah, no. You go back to the hospital, dem no attend to you? No. No, now. You no try for that side. Sir, even money wey I go take enter motor, as dem don comot their hand, I no get anybody. Mommy. Sir, to go there ma. Mommy. Sir? This is not the end of your life. To. So, I no like the way you dey do. Na im make I dey tell you this one. Okay, sir. You need to put yourself together. Okay. This. You are defeating yourself already, and I don't like it. Okay, sir. Never you ever give up on yourself. Okay, sir. After the program, make una advise me on wetin una think say be the right thing. Let's appreciate her. Let her go back. Next case. Thank you. Yes, ma'am. So the next case is from Joseph Mary, the woman that her husband's people were giving her some issues. So the in-laws are here, the mother-in-law and the sister-in-law, they are here. Okay, let's hear them. Where are the in-laws? The one wey complain say since wey the husband die, na im she begin get issues. Even before the husband die, one time wey she travel to Katsina to go meet the sister, at a point in time, the sister tell am say wetin she see for her husband body wey be her junior, her brother, say make she end the marriage, say make she stay for Katsina. Yes, madam, good morning. Yes, sir. Good morning, sir. Wetin be your name? I'm Mary Joseph. Good morning, Brekete family. Mary Joseph. Yes, sir. You know this woman wey sit down near you? Yes, she's a mother to my late husband. You know the other woman? Yes, she's the younger sister to my husband. Na she from Katsina? No, she's the one that stay in Galadimawa here. Okay. Well, as una meet here, you greet Mama? I greeted her. I want you to greet Mama again. Male, good morning. Mama, you no answer her well. Greet her properly. Male, good morning. Yes, ma. Sit down. You go use 5 minutes to re-summarize everything wey you talk so that dem go hear. Okay. Over to you. That on 2017, when I put to bed for my second born, so things were a little bit rough for my husband. So I traveled to Katsina to meet the elder sister. So when I went there, the elder sister, we were in a good time. Wetin be her name? Her name is Maria. Okay. We were in a good time. So along the line, we were like in the parlor gisting. So she told me, "Well, what do you see in Joe that you marry Joe?" That the first day they told her Joe is getting married, she asked that who is that mad girl that wanted to marry her brother. So along the line, she asked me to separate with him, let me come and stay in Katsina, that she will look for work for me. So I disagree, as in, I say, "Ah, this is a person that never hurt me. I did not see the reason for me separating with him." So along the line of saying no, before I know, because I was breastfeeding then, before I know, sometimes she will close her kitchen. Sometimes before I will take a breakfast, should be around 2 o'clock. So when time come for me to go back, because it was December period, she told me she don't have transport. Let me call my husband to send me transport. And me, I did not call my husband to tell, because based on I know things is not okay. So along the line, I now tell her that because I see the way the thing is, I told her to me o, organize, tell your people around that your brother's wife used to plait hair. So there was a day mama called herself. So that phone was on, the call was on the speaker. So mama was talking to her. What is Mary still doing there? Let her come, live there and leave your house for you. She did not know that that phone was on speaker. After you don stay like how many months for the house? Like 3 weeks. Oh, less than a month. Yes. Okay, continue. So when she said, when I told her to organize people that this Christmas period, because like some days to Christmas, so let me plait so that I can have transport and go back. So I plait hair. Along the line, she even borrowed money from that money, and her children, I don't know one of them, because she have 11 children. So I don't know any of 11. Yes. So I don't know any of the child that stole the money. So all my own is just to gather money and let me leave. So on my way, before I should come back now, so she buy bag of rice and other things for mama. Let me take you to mama. I say, okay, fine. So I now told her that let her call mama to come and block me in a Federal Housing Junction to collect it because me, I'm going to Pyakasa. So although before I leave there, she told me that if mama tell me to fetch that rice, I should make sure that I did not fetch it. Let mama fetch the rice for me herself. I say, okay, fine. So the moment I reach Lugbe Federal Housing, mama was there waiting for me. So I gave her what they sent me to give her. So I left. So on Christmas Day, early in the morning, And mama no fetch for the rice, that place. No, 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 no. Okay. So that very day on Sunday, that on Christmas Day, she now called me in the morning. I greeted her, "Hey, happy New Christmas." She now said, "Let me come to her house fast, that she's going to church." I said, "Okay." So I rush. On my way rushing, my husband now said, "For him, I could have just stay." I said, "Let me just go." This one, I came back, and the little change in me will not sustain me based on I'm breastfeeding. So I rushed to mama. I see mama. I greeted her. She even asked me to comb her hair, which I did. I comb her hair. I tie gele for her. So she have already opened the bag of rice. There's one stainless cup inside. She now say, "Mary, fetch rice." I come say, "No, Male, fetch for me." She say, "Fetch now." I say, "No, Male, just fetch for me." So she now say, "Ah, Mary, you na stranger again, no be your house." I say, "Make you fetch." I say, "Male, just fetch for me," based on what the daughter told me. So she now say, I say, "Fetch, if you no go fetch." I say, "Make you fetch." So I She come fetch. Begin dey vex. Yes. So I now fetch. You know that kind of thing, you even fetch with fear. So I fetch. When I fetch, The I now say, stainless cup go reach like how many mudu? One. Like three cup or two cup and a half, na go fit contain that cup. Oh, okay. So how many cups you come fetch? I believe say I fetch like four. Then she come say, "Add now." I now add one. She say, "Add," I now add, making six. So I left because that one black backhoe I go with. So I left. So for me to corner from that Federal House, as if you are going to that estate before you go to Pyakasa. So Maria now called me. I see her call. All my aim was if I get home, I will explain to her this is what happened when I go to mama. So when I was on top of bike, she called me. I said, "Auntie Maria, good morning." She said, "Hey, Mary, mama just called me, say you go carry half bag of rice." I said, "No, Auntie Maria." I was trying to explain to her, but she was just talking, talking, talking. She just hung the call. Before I knew again, Sarah called. "Mary, you are just a wife. You don't have a right to go and fetch that rice. Mama say you come carry half bag of rice." None of them listened to my explanation. So based on the way they talk to me now, I started shedding tears on the bike. When I get home, I just knock, I enter. So when my husband see my face, say, "Hey, wetin happen?" That's why I tell say me you no go. And I said, "Oh, this is what happened, this is what happened." Before I even finish the matter, he said, "No, leave. How much you get, babe? Give me 200 there." So I give him transport that will take him through and fro. So I gave him the 200 naira. So according to him, because me, I wasn't there, he said the moment he went there, he knocked the door. His mother just opened the door, collect the rice and bounce the door back. I said, "Okay, fine." So the little money in me, we just eat. So the thing continue like that. When the thing continue like that, he don used to go to his mother, and me too, I don used to go. So along the line, I now tell him that, "Guy, even though they say your mother na witch or na craze person, your mother na your mother. Go see your mother, but for me, I no dey go. But if you dey go, carry your children go, make she see her grandchildren." So he used to go there. Along the line, ma, once in a while, I now start going with him. So e now happen, we now park from that Pyakasa to Aleta, close to ShopRite. Then he wasn't feeling fine. So we now call her, because she and Sarah, they travel to Katsina with Amy, they travel to Katsina. So when we call, that this is on the ground o. So they told me, she herself even say, Mary, make I try go hospital anyhow. That's Sarah. Sisters, yeah. That anyhow the thing happen, let me know. So when we go to the hospital, they say emergency. Yes, because that day I say, let's go. If maybe we will take that, just both the two kids, we just go together. So, tell us, you said the night wey the sickness start. That was the second time. Oh, okay. So, okay, okay. So when we went to the hospital, they said emergency, that they will admit him. So him, he said he prefer for him to, they should give him drugs, that I don't want them to admit him. So based on the way the doctor was talking, I even have her number. Based on the way she was talking, I was like, huh, this thing must be serious. And I said, Daddy Chi, allow them to admit you, because you see yourself, you are okay, but inside of you, you don't know what is going on. He said, babe, forget that thing. Make they just give me, make they describe drugs for me, make I go buy that one. So the way I was crying, a elderly man was beside us. He now said, Oga, no vex. Even though you no wan treat yourself because of your wife, because of these small children, go treat yourself. So he just collect key from her. I say, babe, if you wan come house, come house. So me, I don go. That is how I bag the small one. I hold Chibuzo and we left. So when we come back, I called them. I said, oh, Joe no gree make they admit am o. They say, ah, let me Who you call amongst them? I call, it's like, it's Sarah that picked the call. So I explained to her. Mama now even talk that day, say, give him the phone. That day we were even sitting outside. Say, give him the phone. So there was, they talk, and him, he was answering with Igbo. So I just don't know what happened. So along the line, that very day, should be like Tuesday or, I don't know, Thursday, that is that day that we go to the hospital. So along the line, within the week, on Sunday, around 12, he just said, my chest, my chest, my chest, that I should back him. I said, ah, how I want to back you now? So I just stand and hold my leg like this so that it will balance on my back. So that night now, and I said, oh, you now say you want to sit down outside, because we have one small this thing like that outside. I say, sit down. So the moment I open door, I saw Amy. When I saw Amy, I said, ah, Amy, thank God say you come o, see your uncle o. Me, I dey look for. And Amy no dey come una house late hour like that? No, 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 no. He dey come normal day. Sometime after service, you come. Sometime if you come, just pass the night for our house. So I come say, me na card I dey look for. Amy stay with am. So I just carry the, I saw the card, I fetch food in case of those children who cry for food. So we went to the hospital. So the moment we reached to hospital, that same nurse, Auntie Laruba, she now said, you see why I say make your husband wait, this is the kind of case we used to have. She now said she will not attend to him. And I say, I beg, no vex. So when I saw her speaking Hausa, and I said, oh, thank God. And I meet her, start pleading with her with Hausa. Even some of the doctors was like, your husband prove stubbornness. That I say, I beg, me na no vex. Even though because of him, because of me and the children. So we were just pleading. Then I said, okay. So when they run him, I don't know what they call it, that something like that, that you will see they run his temperature and the other thing. They say oxygen. When they say oxygen, I say, okay, Daddy J. They say oxygen, oh. Let me go and withdraw money. So it was Amy that even go and withdraw money that night. So we pay and the other things like that, we just pay, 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 pay. So the thing continue. So and now I was, because I was like, anything they are doing, I used to put my ear. But they was like telling me, asking me and Amy, is there not as a mature man that will come this place? Elderly person. Yes. That is when I was like, ah, what happened now? So that moment, me and Amy was even trying their number. None of them pick. And Amy is related to you, abi related to them? Amy is Mama younger brother's son. Okay, continue. So we were calling, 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 none of them pick. So along the line, based on the way the children were playing, so one of the doctors now say, if money do, or if na this, na make I carry these children go, this place no dey secure for those children. So that morning, Amy now go with the children. We were together, me and Daddy Chi. So it was my people that was like calling, calling, because they are not here, they are in Kaduna. So calling, calling, but then I continue calling, they are not picking. To the extent, one of the Igbo doctor, or one is the Igbo, he now say, ah, why you are calling, they are not picking? Give me the phone, make I try am by myself. So he try, they did not pick. He now say, uh-uh. So that's when he even now ask me, say, na Abuja marriage una do, abi na church wedding? And I said, we do not do church wedding, it's traditional marriage. And I said, okay, are you, what happened? I said, oh, me, I don't know. So I continue. If they say buy this, buy this, buy this, I continue buying. So around towards evening. And you been talk say Mama been dey nice to you before. Very nice. Okay, continue. So along the line, Sarah husband now came. I could remember what my husband told him. The moment he came, he said, "Murphy, I think say everybody don abandon me. I no know say you go come see me." That's what he said. So Murphy now say, "Ah, ah, no, Joe, that no go fit happen." So he just stay like some minutes. He say, "Make he rush come o, make he rush go cook food for those children." So he left. Let's say from that hospital, from that emergency, we never even reach gate. Now I see say Sarah call me. "Hello, so you don finally kill Joe? God go judge you. God go judge you." That's when I now rush. As at that time, you never even know say your husband don die. Her husband just dey live. Yes. He never reach gate. Yes. Na him she call you. Yes. To even tell you say your husband don die. Yes. And she no dey the hospital. No, because I believe before the husband even go, they say make I go buy drip. Na the drip I know say dem wan fix for am wey dey jack, dey jack. Wey dem carry tell me say make I go outside, make I no cry, make my faith no weak im own faith. So when she call me, I now enter. When I enter, because there is wrapper I back that my boy with. Before I know, I see dem dey carry the wrapper cover am. Now cover your husband. Yes, now open am. Come say, "Ah, what happened?" When I touch him, the body is cool already. I was like shaking him, shaking. They say, "Madam, abeg, wetin, na God dey heal," something like that. She just say something that I lost him. So that's when I start crying. I was in the hospital all alone. It was later, and I said, "Okay, my family are far away." I now call my landlady. That is when my landlord and one of our neighbor with one of his friend, Baba Chidinma, they now come to the hospital to pick me. There was the one that deposit the dead body in the mortuary. So when this thing happened, like some days, 5 days, 6 days before they came. Yes. If they need somebody that they should ask, even call on phone right now. Don't worry, continue. Good. So when they came, it was Sarah and Maria that came. Me and my uncle, my elder sister, that they came for Kaduna, we were in the room. So they came. They say, "Village people say, make I come ask you. Make I come ask you wetin kill Joe." So na wetin bring us be that. Na the first greeting wey you receive from them be that. Yes. After 5 days or 6 days of your. Yes. So when they ask me, and I say, "To me o, see wetin they talk o." They say e get kidney and liver problem, and the thing don already damage. So she say, "Okay o." Who talk say okay? Aunty Maria. So she now say, although for their side na Thursday, Friday they dey do burial. So let's see how e goes. Before you know, when she go back to, when they want to go, they now say I should follow them and go and beg mama. That mama is angry with me, that I should go. I was like, "Ah." So that my uncle that follow me to here last time now say, "Mary, wetin don happen, don happen. Just go and beg mama." So me and my elder sister and my mom, we left with Sarah and Maria. We go together. So we go there. When we go there, they say, I now bend down and I say, "Male, abeg, anything wey I do you, may you forgive me." She did not answer. Then I say, "Hug her and say it again." I now say it. So she was just shaking her head. When you hug her, she hug you back? No. Her hand was the way she dropped her hand because I kneel down and hug her. Talk to the mic. I kneel down and hug her. So she was just shaking her leg. So Sister Maria now say, "Ah, she don dey beg you now, forgive her." Na she say, Her own daughter tell her. Yes, yes. Na she say, "Oga, Oga, Oga, no, Lulu, oh, na Lulu, abi how they speak it, I don't know that she's going home now, no wahala." So when I hear that talk, I say, well, Meaning to say you go follow them go village. Because even before we go mama place, Sarah say even me, I no wan go for the burial. No wahala, ma just give am Chibuzo and Mike, make they carry them go. I say, "Ah, how my husband go die, I no go burial? That one no go fit happen o." E get one wey you forget to mention. Yes, sir. When una dey inside, when dem dey come, when dem no know say your landlady dey outside. She say, "Shegiya, za ta gan, shegiya, she go think say we wan come cry, we wan come follow her, we wan come help her cry now o." They make that statement. Yes. Okay, so fast forward now. So after she say, "Ona Lulo," after then, after that word she said, we now sit down small. We dey say, "Mama, forgive her." She now say, "Oh, okay now, okay now." So I stood up and I sit down. So when we sit down a little bit, I come back to my own house. So later they now called me that a family of husband used to contribute money to the burial, or as in show something, that let my family bring 150,000. Now, Who call you tell you that thing? It's like Sarah, it's she. Sarah. Yes. So I did not even call this my very uncle. I now call the eldest, the senior one among my uncle. I say, "Ah, Uncle Onismos, see wetin happen o." So he laugh. He say, ah, him that him wey school for Igbo village, he never hear this kind thing see o. So we just talk talk, and my uncle say if they serious, make they repeat am again. So we leave the matter like that. So along the line, we go for the burial. When we go for the burial, when we were like a big place like this, people were surround. They keep a chair at the middle. So they call mama, "Come and give us your own statement. What happened to your children? What happened to Joe?" So she said it, and she even said, "Me, I did not know her as a mother-in-law." So when she give her own statement, they called me. When they called me, me, I talk wetin me I know. So that their uncle, he said, "We will collect you with two hand. If you see," say me, then he now say, "If you don't know, you never hear this story, say if you see Mbaise man, see snake, make you first kill the Mbaise man before you kill snake." I say, "I do hear the story." He now said, "Oh, we will collect you with two hand o. We no go do you anything." So then those the guys now say, ah, they no go gree, they no go gree, they no go gree. But they say they go take oath, make dem find out wetin kill Joe. So they now ask, That's the youth, the youth dem. Yes, the youth. They now said, because for that their family na boys, boys just full am. So they now ask me, "Which church do you go?" I say, "Dunamis." They say I should go. So even when people that scrape hair, people that give uniform for widow, they came. They still ask me which church, because they call me, let them barb my hair. So Sarah said, make dem leave her o. I say, me, anything they wan do o, I'm ready. Yes. So I come out. So they now ask me, say, "Madam, which church you dey go?" And I say, "Dunamis." They say, "Stand up." They say, "Stand up." Yes, they did not barb my hair. So we continue like that. So although me, I now let them know that, even that they, sorry to say this, I forget to say a word. Even that time, I let them know say, before we even travel, I let them know say I get belle, because I was 3 to 4 months pregnant when the thing happen. So when we go to village, Mama even was saying it, but she say it with Igbo. Me, I cannot say with Igbo, but I know what it mean. That which time Joe wey no well, which time Joe pregnant her. But I was so That's great. Pregnant you. Yes, but I was so happy when I gave birth to this girl. I thank God say my first born resemble him father, the second born resemble me. But this girl, na she even be carbon copy pass. Okay. So she made that statement sef in the village. Me, you know what they say, you go, our language say because of pikin you go do mumu. That's the part I play. Let me just be peace with everybody. So when I see the way things be for the place, I say, me, I no go dey here born this baby. Me, I will go back to city. She say, okay. They say if time reach, they will give me transport. Because me, I just hear, oh, like rumor say they sell one of my husband land. That is the money they use for the burial or whatever like that. I don't know. So when the time reach, I come tell, I come say me I wan go. Male say they no get transport. Is that my uncle that come here that I call? If she was the one, I even told her say, Male, who person account we fit use wey they go send money for me? Later I now say, no, no worry, if I should go there, I fit tell the POS person say, abeg, they wan send you money, give me your account. Then when they send it, I'll sit down there and receive the money. So I call my uncle. My uncle say where him dey now, no be where he get enough money, na 4K he go fit send for me. I say, uncle, no wahala, anyhow anyhow I go fit carry am come. So when I wan come, they tell mama say if I dey go, I no go hold you, I no go go with those two boys. Because even normally for village sef, let's say I wan go inside compound, I wan go the market, they, my children, they no born them well wey dey follow me. Yes. So me, for me, oh, the thing no shake me. So when my uncle send that money, I wan go, mama say I no go go with those children. But ma no worry, if she dey come back, she go bring the children for me. I come say, Male, you sure? She say, ma, I trust her, she go bring the children. So I come back. When I come back, when I do like 2 days for road because motor spoil. So even those people wey And you no get money to The money wey I get na wetin go carry me from Zuba come house, because na 4,000 dey even carry me cha cha. Okay. So when people see say they dey drop, because I get some guys wey go buy kaya, they dey go back to Niger, na Hausa guys. So when they see say anywhere wey they drop, they buy something, me, I just dey on my own. The only thing that would take me out, maybe I go ease myself. So they was even saying within themselves with Hausa, And this woman is not going out, blah, blah, blah. They now ask me, "Matter, me, what happen?" So I now just brief them a little. So e now happen, anything they buy, they buy for me. Anything they buy. To the extent when I drop down, they say, "Did I have money that will take me home?" I say, "Yes, I have 200 naira." That is one when one give me 500, one give me 500. I come back. Even when I come back, that process, it was my friend that tell me to start through egg roll. She was the one that used to bring morning, afternoon, evening food for me. Then my landlady, and that my friend, she's in Kaduna State, they used to come and sleep with me in the house. So the thing continue like that. So when Male come, actually, she bring those children for me. So when she bring the children, I now put Chibuzo in a government school in Aleta there. So along the line, when I put to bed, February 23, I put to bed. When I put to bed, like 3 months later, I wasn't feeling fine. So the thing now hold me, and I said, "Oh, let me go and stay with her." I call my parents, "Let me just stay with Male." They say, "Okay now, since we are in good time now." And because even my family know the way we interact, even our children used to say, "Ah, na wa for now." Because me, I even surprised when all those things can't even come out. So I stay with her. The thing continue seriously. I know if maybe it's Maria that call her, maybe it's Sarah that call her, I don't know. But I know that when they call her, she will say, "Oga." I say, "Ah, me, I know say Oga wey I dey hear for film na die." But make I confirm am well. I come call my brother wife. I say, "Nkem, see wetin I hear o." And she say, "Osiso." And she tell me say, "Osiso, leave there." So now I tell Male, I say, "Male," my elder brother even speak with her. That is the wife to the husband to this my brother, my wife. Call her, even talk to her. She now say, "Okay, no problem." So when I want to go, she say, "Mary, me, I no go fit take care of you as you dey go. Just put am for your mind say me, I no go call you." And truly, I spent like 8 to 9 months. She did not call me, but I do call her because of to hear from them with the children. So based on, I now have a little strength. I say, "These children, oh, they too small for their mama. They no see papa, they no see mama. E no make sense." I tell my younger brother, "Jonathan, if you get 5K, abeg give me, I wan go see those children." My brother now give me 6,000. I came to her, I drop in her house. I see my children. When I see them, in the evening, I go and sit down where she used to sell pure water. So she told me, she say, "Mary, make I just tell you, those children no go ever come your place again. They no go come your place again." She just talk to me, as in, just spoil my mood. To breathe, my breathing was high. I was like, "Where will I go?" There was one church she used to go within that their area. That's the church I enter. Church where Mama dey go. Yes. So that is the church. Let me just hear something that will just calm my mind down. So the next day happened to be at that immunization sef. So I said, "Okay, let me just go to my house." And I carry those two boys with that, we come down to my house, we go for immunization. Before you know, I start vomiting blood. When I start vomiting blood, then immediately I just carry my phone, throw for my landlady. I say, "Check Gabriel. Let her call my elder brother." So my brother now say, "Okay, let them take me to hospital first. Let's see how far." When they will go to the hospital, they put me drip. Although they say it was ulcer, that the ulcer was so chronic. So, but my brother say, "Anyhow, if they don put that drip for me, the next day as early as possible, even if they no wan discharge me, make they discharge me, make I enter road, dey come Kaduna." So I go back and Amy carry the children and go. So I go back to Kaduna. When I dey Kaduna, na im Sarah call me say, then those children don spoil their grandma television. Say if I come back, then I go give them the plasma and deep freezer. I say, "No problem." So when I came back, she never go, she did not say anything about it, and me, I did not say anything about it. So along the line, this very one, they say Maria came. They say we have meeting. That Saturday, I couldn't go. She even called me. I said, "Me, before I finish my market, to time don go. But on Sunday, if I go church in the morning, if I go first service, by 8 o'clock, I should be in their house." So when I go, I see they are already arranged here. My children ma don dey signal me. I said, "Oh." So I just speak language, say, "Keep quiet." So I just enter inside. When I enter, she now said, That's Male. No, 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 no. Sarah. Sarah. So, and now she was knocking her hand, knocking her hand. Say, "Mary, na because of that you." That kind. No, this is the way she was. Okay, like this. Yes. Like this. So she say, "Na because of you and Amy, na make us wan hold this meeting. Although Amy own na about land issue, so na me and you, but na you, na your matter na be the important one." I say, "Okay, fine, you see me." Number one, Mary. She was hitting her hand. Number one, Mary, you come dey wash Male, Chibuzo cloth and the Male cloth. Help Male do work. I say, well, me o, that one no be problem for my own side. But the problem be say, me, I no go come there, come wash am. Any day wey I wan carry dem Chibuzo, I'll carry those clothes go. So if I dey come back, I'll bring the clothes. Male say if that should be the case, make I no carry her own clothes wash, make I only carry only my children. Sarah now say, secondly, Mary, those children, you come dey pay their school fees. I say, what? I say, hey, because I now told her, since when your brother die, na me dey pay my house rent. When Chibuzo dey my place, na me dey pay the school fees. Even their Christmas cloth, me, if me, I know say to me o, I do buy first grade of okay for them. My uncle, my elder sister, they will buy ready-made and bring and send it. I'll go and collect it in pack. So I was just giving her that excuse. She now said, before uncle, na me go buy cloth give you, na me go come buy cream give you. I say, Sarah, that is why I dey hustle. Since when your brother die, I never carry one day say, Sarah, give me one cup of rice. So we just talk about, I just low my voice so that I no go bring quarrel. So when she was like, so at the point she was saying it, word, and I do like this. She said, Mary, drop your leg. Kai, now the thing shock my brain. Now I say, na pikin you dey talk to. I might drop my leg. So she was now say, no shout for here. Na so I dey talk o. Me, I dey talk. Na so I dey talk. So we just talk. I just use wisdom, sha. At that time, the thing don reach you here. Sir, before I go come here, even people wey know about the story, they know I don get Talk to the mic. I don, the thing don reach me here. Because even though before this thing happen, the way my uncle see the way things dey go from the beginning, they say we should carry lawyer so that I will collect those children. Say how they will collect those children from my hand. Now I tell my uncle say I don't want to become enemy with them because I have children with them. Okay. So when this thing happened that day, I left. You have 2 minutes to round up. I left. So along the line, after this one, na they come my house, come fight me, all of them, about four of them come. Male say, you go die, you don already die, you be woke up already. With Mama, Mama follow them. Mama, she, Maria, and Maria daughter. Come to your house. Even Eme come, but Eme no reach my house. Him dey with na person wey know, and they say they see Eme so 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 place. So when the thing happen like that now, now I come call my uncle. I say, to me, I go go human rights. So to call the story short, let me not prolong again. After we come wey Daddy Kafu, Constantine and the rest, they say let them release Ada for me first, because they ask me which business am I doing. I say it's fruit seller. They say fruit seller cannot take care of me and the children. Let my uncle organize money for me to open shop, because I told them now I'm a stylist. So along the line, my uncle, based on what I see, they are not serious to help me. I said, oh, what even pain me to come that very Thursday was, Mama want to travel. Mama did not bring those children for me. Because since then they released Ada for me. They say if they have third time holiday, let those children come and spend holiday for me. Mama no gree make I carry those children since that day. Those children no come my place. Wetin pain me, Mama wan travel. Mama no carry pikin come give me. She pass that place, carry pikin come give Sarah. When I hear the story, I say to, even Mama dey brag based on say she no wan call me. She fit say, Chibuzo, call your mother, make she come carry una. That one na normal something. So when I hear say Mama don come back, I say to, make I go see these children. Those children say Sarah go cook food, e no go give them chop. Shh, hold on there. Hold on there. Okay. Okay, you have about 45 seconds to round up. Sarah go cook food, Sarah no go give them chop. Sometimes they go sleep hungry. And the greatest wey even pain me. Excuse me, respect yourself. Say they dey sleep for that 5 to 6 week, na for tiles they dey sleep. I see Mike bag everywhere. Tell them make them bring the children, make I see them. My first born, 5 years, is the same mate. And last born, senior my own second born with 2 months or 3 months. E get mark, mark. I say, Amike, what happened to you like this? He say they fetch our pikin Golden Morn and milk drink when she no dey. When she come back, then she beat them. She beat those children. I say, no, let me just call. Even I don't have anything, my fruit salad can save me and my children, but they just give me my children. Okay, thank you. Hold on. Thank you, sir. Thank you. Please give Mama the microphone. Mama, good morning. Good morning, Brekete family. Good morning, Ordinary Ahmed. Good morning, brothers and sisters. Hold on first. Somebody said, my ordinary president, I'm joining today's program and I'm hearing you talking about Big Men's Children's School and that of LEA. I just want to let you know that our children in LEA schools have been at home due to strike. This is Enejo from Bwari. And then, as for the subsidy of decoder, somebody, Mr. Bright say that 14,000 wey dem dey sell here, say na their promo price, no be something like subsidy. Say I dey give 3,500. Say na wetin dem be dey sell am 17,500 before, but now they get promo wey be 14,000 naira. Thank you. Good morning, Brekete family. Good morning, Ordinary Ahmed. Yes. Good morning, brothers and sisters. My name is Mercy Kechere. My place, dem born me at Umuahia, Abia State. I marry at Mbaise. My first issue is this. You see this girl, I carry her like my own daughter, right from the time She talk am here. wey dem marry her. Wetin make you come change? I'm coming. I no change o. Okay. I no change. I carry her like my own daughter because the way wey my mother-in-law carry me the time when I dey with her till she die, anywhere she dey, God will bless her. Is the way that I carry this girl. This matter wey she bring now, she want to provoke me. Because why? Her husband be the fifth son wey I bury. Every two two years I used to bury. About seven issue. E remain two now. This one and that Mary that she's mentioned. And everybody carry her along. My son is sick. She no tell me that my son is sick. No matter that the time when my son sick, I dey with my daughter for Katsina. That time I sick, I still dey on drop before my son die. Even drip dey my hand by that time. I spend almost 4 months. This girl no call me, but I no vex. Whether she call me, she no call me, no be she can make me well. But I still carry her the way that I carry her. So when that matter came up, wey that Eme wey she dey mention call the senior Maria that my son don die, dem dey do am like they no want me to know because of I dey on drops. Na the thing e make me, how can I born children, I go dey bury them like a fowl? So that thing come make me, I begin sick. My daughter just take me away from Abuja to Katsina. I dey General Hospital, Katsina by that time. Then dem dey, "Ah, ah, how we go tell mama this matter now? How we go tell mama this matter? Say this one don die again." So as they are saying it, I hear it. I call. I say, "Maria, what are you people talking about?" Two of them look each other. I say, "Ah, there's nothing there in this life. If the other one don die, then there's no problem on it. Who tell you people that Joseph don die?" He said, "Na Eme." I said, "This boy die. Him wife no call me. He no call the sisters that him husband don die. He first go inform him people from Kaduna. Dem don first reach house before they even inform us that my son die. This boy die like today. The next day," I said, when I move this drip from my hand, "I'm going home." Is the second day. If I talk lie, make I no get wetin I want in my life. If I talk lie, make I no take my leg move from here to outside. Anything wey I talk here, if it is lie, when I lie for this girl, then that one pass. So when we reach, my children go to the house. Me, I no supposed to be there. I just dey inside my house, dey think how my life is. How can I grown up? The other one, e dey play ball with Nigeria. Just he want to travel out this next week, he die this week. Ah, why before the other one, 2 years, after 2 years, the other one follow am. After 2 years, the husband follow am. Haba. Make everybody think if it is you. Then when I dey think, I say we no go there. Two of them go there. Her mother with her senior sister, with the one that she dey follow, with my own children, dem follow come house. Dem say dem come beg me. I say, "Una dey beg me for what?" He say my daughter dey worry say their brother die. Their wife no call them. I say, "Yes, they are right. Even me, wey I be mother, she no call me." So dem beg me. After dem beg me finish, as dem talk say, dem say, "You go go, you go go." So dem come talk say, I come tell them say, before anybody move, I'm the one that will first move to my husband people. So that very evening, I follow night, begin go home. Because make I go inform them. Everybody know how Igbo people dey do. I no maltreat this woman the way I no even gree make my people maltreat am, because she get pregnant 4 months. So when dem come ask me say, "Wetin happen?" I say, "I no know, I no dey there. Na your wife una go ask wetin happen, because me, I no know, I no dey there. I no even know say you dey sick. Talk less of know the time when he die." And she no inform me. Na him dem call them with him sister, senior sister, with the junior one, including her. Dem come dey ask am. He come tell them say, I no know, me, I no go explain wetin dem talk there o, because I no go there. And I no supposed to go there as Igbo culture. I no supposed to be there. So when dem talk all the thing wey dem talk, our widow people, the way wey Igbo dey do, if you are a widow, na widow people go scrape your head. All of them don line up. Say after burial, dem go scrape this girl head. Na the same my daughter, two of them talk say no. Church don spoil to scrape head. Me, my husband die, dem scrape my head. Dem even do am, e do well, because me, for Mbaise culture, na ground you go sit down till dem bury your husband. You must to stay for ground 1 week. Me, I do am. Nobody maltreat her. Nobody say anything to her. So another one, when she get belle, that belle wey she get, dem come talk say she go start clinic for village, that she's not going back to Abuja, which is we do it. She start clinic there. It's only that the money that they are charging for that place is too much, more than the one that they are charging at Abuja. So every time when she go go clinic, he must to carry like 2,000 or 2,500. If I talk lie, I talk lie. So me and her come decide, as our people say you no go go back, say she sabi how to do head, that dem go find shop for her, she go start village with him children. Me, I come decide say me and her, we cooperate. I come tell am say now I will go meet them, tell them say he will go back to Abuja, that na there that there's one medicine wey you dey take, it's from Abuja they used to give you the medicine. The type of medicine is not there. Is it not what I said? So we conclude that one, sir. Dey hear me? You dey hear me now? I dey hear you. Right. So you wait, wait. You go leave am. You go face us. Okay, okay. Now we you go dey talk to, okay, no be her. Don't vex. Don't vex. Okay. So me and her come the arrangement. We give her money. She went. Na me even carry her to Umuahia Tower. Me carry Mary to Tower. She enter motor. E remain one person for that car. I even tell her say, "Ah, you get lucky o. Na only one person remain." I tell her say, "You get lucky. Na only one person remain. Kuku follow the motor." That's how she came back to Abuja. Whether somebody buy food for her, I don't know about it. The money when he dey talk say na him in-law, na him brother send, I don't know something about it, because what I don't know, I can't say it. That's how she came to Abuja. Me and my people. Up till now, as I dey tell you, this Mary issue make me and them. Now I no even know how I can go the village now. I no even know how I can go because e make me and my husband people. Wetin make you no know how you go go the village? Is it because you no gree Because of I carry the children. I carry the children back to Abuja. Okay. That's what, because they say I will not carry those children to Abuja. Already they find school for them. They don start school. Okay. Because the promise that I promise her, that's why I carry those children to Abuja to fulfill my. So it means say your husband people dey vex with you. Dem dey vex with me now. As I dey now. Okay, but you tell them say those children dey with you. They say, when dem call, dem call Maria, not me. Maria tell them say the children dey with me. And they still dey vex as the children dey with you? No. They no dey vex again? No, no. Okay. Anytime dem dey call, when dem call me now, then I go tell those children, I talk to your uncle. He used to talk to them. They say, okay, Okay. that the children is with me. And since when those children dey with me, So they no dey vex again. There's no problem with the children. Upon the pure water they sell with the bread, they are okay. You understand? They are okay. So when she dey talk about of where she born, na my place 2 months. She stay for my house 2 months. If na lie, make dem ask my neighbor. My neighbors, they are there. Make dem just carry person, or dem can put her, make dem go ask them. So e dey my place 2 months till the time reach, he say he go go back. I'm the one that carry them go to their house, drop her. E no reach 4 days, dem begin call me say she dey vomit blood. I just go buy my bread with the pure water dey. Instead, dem dey call me that Mary dey vomit blood. I say, how I go do now, God? I don't have money. Before God and man, na one girl for our compound, na him give me 2,000 that day. Mama. Say I should go. Mama. Naam. Wetin we, okay, make you talk, because the thing wey I dey look be say make you address the issues. No, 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 I'm coming. Na the whole thing wey she bring out, na I wan, I dey talk. She bring many things. I think na her word na I dey repeat. The way wey things be. Because I see say some place wey she dey put, it's not like that. God know, if I talk lie, God will be my witness, and God will judge me if I talk lie against her. May I continue, sir? Mama, continue. Okay. So na one girl for our compound, na him give me 2,000. Say, "Mama, you dey cry because of money. Take 2,000, begin go." I meet her there for hospital, this Aleta hospital. I make dem give her drip. I go ask am say, "Wetin be the problem of vomiting blood after you don deliver finish?" He say, "You no know." Me, I have follow go meet the doctor. Doctor tell me wetin be the problem. He say e get one sickness for her body. Na that sickness na him make her she dey vomit blood. So he say we go go back to Wuse. Na him she carry phone call her mother. Her mother say, "No, we will not go back to Wuse. Instead of when we go go Wuse, make she come home." That very morning, early in the morning, na me carry her before God and man go to her mother house, drop like this, turn back because of those children, because already the Eme don carry those children give to this one. She think that maybe I go sleep there. So immediately when I reach there, her mama do pounded yam for me. That's for Kaduna. For Kaduna. You follow her carry. I carried her go there. Her mama do pounded yam for me. He say, "Sit, eat." I say, "Night don dey come, make I dey go because of those children." I eat, I enter motor, I come back to Abuja. This very one wey e cause problem now be say dem tell am, not me even bring the matter, because even the cloth, I no even see wetin she dey wash wey e go come be my own problem. Mary. She no tell say na you be the problem. I dey come now. Na the cloth issue now. Mami. Sir, the cloth wey him dey talk, whitlow do me for hand. So na the small one, 4 months, 4 years. Every time the children dey go holiday for her place, every Friday, the children, I will took the children to her place. She go tell me say, "Maele, abeg help me. I dey go market, carry those children come." I dey obey her because na she be my madam, not me be her mother-in-law again. I dey obey her. carry the children come. If I no get chance, I dey give okada people, dem go carry go. This Mary wey you see so, e know say to wash cloth no be my problem. Na that boy na him report to aunty, "Aunty, our mommy no dey gree come wash our cloth. See my grandmother no well, our mommy no dey gree come. See him hand, hand dey pain am." This one na him go explain wetin dem talk that day. Because me, I dey wash him cloth, I dey wash both him pants. This girl, e go soak cloth for him rubber like this. Asa, if I talk lie, I dey wash her cloth, wash since when she come my house, when my pikin don marry am. If him don wash my handkerchief, make una ask am. I dey wash her cloth, both him pants. I go enter kitchen, dirty go dey there, plate go dey. I dey wash. This one no be say make I dey make mouth. I go wash those plates. I go enter her toilet. I go clean that toilet before. If I talk lie, make I no take my leg move from here to this side. But this girl never wash my handkerchief. Shh, order, order. She never wash my handkerchief because my daughter tell her, "Mama no feel fine. Come and carry Engineer Tony, cloth and anybody wash." Wey make noise, send the person out. Na him be the problem of Mary now. No, no. After this one, anybody wey make noise, Engineer Tony, you are in charge. Because dem tell am to carry, my daughter tell am say, "If you no fit wash my mother own, as the children dey come every weekend, carry am if you are coming back with them." Because I used to leave them, she dey come out, or every Sunday she go bring the children. I tell her say that Sunday, maybe if you come back from church, you know, you go dey busy. Make you dey bring them early in the morning, Monday before 7, as I go carry them go. If I talk lie, see her. Because my daughter tell am say, "Carry the cloth, go there. If you are bringing the children, bring the cloth." That is it. That's what I know. Okay. I don't know any other thing more than that. Thank you. First of all, make una give mama water, make she drink. She is a mother and a grandmother. Mama, take it easy. Okay, Sarah, collect microphone. Good morning, sir. Morning, ma. Good morning, everybody. I don't even know where to start from. Start with your name. Wetin be your name? My name is Sarah. Sarah who? Sarah Kechiri. I'm from Imo State. Because I heard everything that last Sunday. Last Thursday. I heard everything she said. And na make I say, make she repeat am for your front. Make eye dey see. She didn't even say some things she said, Okay. Daddy. The ones wey you remember, join all of them. I will say everything. I'm from Ezinite, because she didn't even mention my father's place. That is the market, Orionoha. Ezinite on the Chambisi. That's where I am from. You hear the allegations wey dey ground? I hear everything she said. Respond to them. So she started from the issue of rice, because that issue of Katsina own, I was not there. I cannot judge. I wish network is going in Katsina, because now that I'm standing over 3 months, I cannot talk to my sister, which everybody know. She will be the one to come and explain that one. What I know that she called me when she came back that, "Sarah o, na dawo." Na ce, "Kin dawo?" Mary ta ce, "Lafiya." Na ce, "To." That they brought foodstuff, which that is what my sister always do. In a year, she will bring at least twice. That is her own this thing. Then me, I will focus on the, since we collected the children from the village, that's what we have been doing for since August 2017. So she now told me that she was one that called me, because she said I called her. How will I know in my house that something is going on in my mother's place? So she called me that, "Ah, Sarah o, make I see." That she went to carry rice. Mama say make she carry rice. And mama come dey para, which I took her as a sister. If you ask everybody, she can come to my house, she can call my husband, she can do anything she want to do. I don't care. So I told her, ah, I say, "You man know all this old woman. Why you go carry the rice? If for allow Male fetch this rice for you." That's what she said. She said, I said, "Okay, no problem." Before I will know, my sister called me after dropping that conversation with her. I said, "Okay, don't worry, I will address the thing." She said, "Ah, say that Male saying that they said they should give you." I said, "If it's my own rice that my sister said they should give me, you people, make una leave am for Male. Between man and God, that is what I told her. So my sister now call me, say, "Sarah, kin ji abin da Joe ya ce?" I say, "Wetin Joe talk?" She says Joe start to dey talk, say the wife come im house, that she maltreated the wife, she dey give am tuwo, she dey give am miyan kuka, that im go swear for Maria children, Maria children go die. Na I say, "Maria, why Joe go talk like that?" I say, "Maria, no vex. Una know say na me be the small person inside una. Her husband senior me, and you, you are the eldest one. Wetin I wan talk?" I say, "Maria, no vex, I will talk." As he drop, he's not here, his spirit is here. Joe called me, say, "Sarah, na bar muku shinkafa din." Because in my house, we speak Hausa, Fulfulde more than even Igbo. Because I was born and brought in North. Na bar muku shinkafa means that he have left the rice for us, we should go and eat it. I don leave una rice for For una rice. Him don go return the rice, give am. And I told him that, "Haba Joe, you too dey rush something." So he said he don talk am. He go kill Maria children. He go do this, he go do that. I said, "Joe, kar ka ce haka. Don't say that." So he called the phone. He said, "To hell with us." And Joe na him be her late husband. That is her late husband. He said, "To hell with us." I said, "Joe," he cut the phone, he banned the phone, and I call my mother. I started, God is my witness. She know that if my mother is here, if my mother is wrong, even this one that she's saying that they did not give her the children, that when my mommy brought the children to me, I was not even aware. My mother brought the children in the house. If I go to my area now, you will ask. They will tell you I was quarreling her. I said, "Why will you bring? Why did you call Mary? Mary to carry the children? Now, load you wan come put for me." This is what I was. You told Mama. My area. You told Mama. No, I did not get her on phone. This is what I was like quarreling. Okay, lamenting. Lamenting. You understand? So let me go back to the rice. So later on, he said he don't want to do anything with us again. Everybody arrange himself now. He doesn't call me. I don't call him. He doesn't go to my mother. She herself, she doesn't call me. Sometimes my husband will carry phone and call her. Go say him call Mary. I said, "Oh, Mary don lock up now." As her husband say, make she no dey call us. That one pass. The second one she talk about is the issue of her husband sick. Even before that sickness, I could remember it's my brother that was telling me. He was walking along this, there is one estate they were building in this. He was fighting because due to the way my mother, if you go where she's staying, they always call her Madam Do Good, Madam Do Good. So one okada man saw her. One okada saw her because they know him. He was fighting in that place. They now called her that she's the only one that can, if that boy is doing something here, she's the only one that can stand. She will say, "Joe, kashe ni, Joe, kill me." So before she will reach there, I went there because I always go to visit her. Anytime I have chance, I will go. So she carry okada instantly. I was telling her, "Mama, kar ki je, kar Joe ya je mari." Before she even reach there, that she saw him going out, that she was calling him Baba because she always call him her father. "Baba, Baba." He did not answer her. She came back, she was crying. I told her, me, I'm a kind of plain. Even people that are hearing my voice, they know me very well. I'm very plain. She came back and say, "Mama, ke kika je, na you go." That one finish. So she was sick during that, this thing, serious sick. So they called me. I did my best, and I told my sister, "Gaskiya, me, I'm not doing anything, and I depend on my husband. I don't have money. Mother, this one don pass Joromi. Come and carry your mother. Since you are under insurance in Funtua," that anybody that know Funtua, that general hospital in Funtua, she's under insurance. I said, "That one will be even less than." I gave her money. She went to Katsina. She stayed more than some months. When the children got holiday, that August holiday, I said, "Okay, let me carry my three children." We left to Katsina. She's still under this thing. We were there 1 week, 1 week or getting to 2 weeks. So I don't know what really happened. Abi she's the one that called him, or he's the one that called her. Abi it's Mary. I was not there with my mother, but I know somebody called, was complaining. So Joe now said that he's not going to hospital. That he's not going to hospital. That, you know, my mother was kneeling down crying. She was not there with Joe, but she was crying, "Joe, Baba, dan Allah, ka je asibiti. Dan Allah, ka je asibiti." He say he no dey like all those doctor. And I heard Mary voice. I come collect the phone for Mary, for my mother. I spoke with Mary. I say, "Mary, mijinki ne. Talk to him. You know the way to pet him, to take him to the hospital." That thing, I could believe it was on Sunday, on Sunday evening. So it's like either Monday or Tuesday, because she's the one that could recall. Because if I wish I did not 2 months ago or a month that I took one bag, I went to her house, and that bag is always at the top of, we carry that bag from, is my late junior brother's bag. So we carry the bag from her place. Even the obituary, I'm regretting that I burnt that thing, because my mother packed even my late junior brother own, and I saw some documents, and I told her, "Mama, that's why you always carry this thing to cry." I packed that obituary. I wish the obituary is here. I will bring it for you people. You people will see the evidence, because she said we spent 4 days, which is a lie. This is a lie. So how many days did you spend before? He died maybe on the either Monday or Tuesday, because my sister went to polling unit to collect her voters card in Katsina. I was in the kitchen. My mother is under drip inside the house because she was feeling weak. So we called in a nearby nurse. She was on drip. So immediately I saw Maria with her gele, because my sister is a Muslim. Her gele like this on her head. She put hand. She followed the back door, not even the main door. What she was telling me, she say, "Ya faru, ya faru." E don happen. E don happen. E don happen. I say, "Maria, wetin happen?" I say, "Calm down." I say, "Calm down." She sit down. We are at the backyard there, murmuring the way we will tell my mother. She say, "Joe ya mutu." Na so I drop what I'm doing. I say, "Jesus." I started, I don't want to shout. I said, "This is Jesus. Why? Why all this?" I started, I did not cry so that she will not hear. So when I came inside, you know, Muslims now, the people that saw her in that polling unit, "Ha, Hajiya Maryam, me faru, me faru?" They started coming to the house. There is no way we could hide the thing again from my mother. My mother now came from the inside the room, say, "What happened?" And I look my sister. I look my sister. My sister cannot see anything. Now I said, "Mama o, e don happen again o." That is how she fell down on the chair. She started crying. She started speaking. I want to say, "Ụlọ emechiela." That the house, that my father's house have closed. Because that is the only two boys that we have him. I started talking to her. The one that she saying that me, I called my husband. I asked Maria, "Who told you?" She said it's Eme that called her. I was trying Eme. If anybody that stays in that place in Katsina, you will know that sometimes network. If she call, she may be wrong, she may not be wrong, because you can't predict network. So I called, I carried my phone. I started looking for network. I called my husband, I say, "Ah, what is going on?" He say, "Joe don die." I say, "Okay." I did not spoke with Mary o. She did not call me. She did not tell me anything that my brother died, neither my mother or my sister. I say, "Okay." We started preparing. We carry phone. This my uncle that stand as the, give me the phone, that stand, is like a father to us. My senior sister called him. Immediately she called him, he said, "What happened again?" She said, "Joe is dead." He just said that we should not call him again. As I'm talking to you till now, this is 3 years. His children, him himself, I've not spoken with it. They blocked me on Facebook. They did everything. I did not care. So we started, we said to, since he's the one that will call the village and told them, "Look at what happened." I said, "Maria, share shi." I said she should forget about him. We started looking for, I told my husband, "Please, can you send me recharge card?" Wetin be the reason why he behaved like that? I don't know. He said we don't call him, that we will just call him and tell him that Joe is dead. Is he sick? We did not tell him so that he will know what to do. Where this person dey? He's in Kaduna. Wetin be him name? Christopher. Wetin be una relationship? He's like a uncle, family, this thing. But how, give Mama the microphone. His father with my husband father, they are the same mother, the same father. As my husband father no dey, na him be the next person senior. Even the time wey we marry Mary, he stand, na him stand. Okay. Yes. Okay, continue. So I now started calling, we now calling, she was calling to the village. We started telling them that night that, "Look at what happened." Then I said that, "Where are we now?" We said, "We are not in Abuja. We are in Katsina. We came to meet my mother." The following day, I could remember that was Wednesday. We enter first bus in Katsina State around 6. None of even my children, me, my mother, my sister, none of us that even bathe that day. We landed Abuja 9:30. Wetin we did not even, I directly to her house. I told mama that me, I no know their house o. Their house wey I know na for Pyakasa. How we wan take go there? Mama say make dem call one okada man. The okada man now carry me and my sister to the domot, because this thing that she's saying that her landlady heard when I was saying that I will not cry. That one, I will find time and bring that landlady. She will come and prove herself. She did not say you say it. That she heard us saying it. Simple. See, madam, just concentrate on the one wey concern you. No, sir, that one too concern me. E get the ones wey she mention your name directly. Yes, I'm going there. I'm going there. Now, this one wey she even repeat am say she no know who amongst una talk am, but her landlady wey dey hear Hausa talk say, see wetin she hear one of una talk. If na me be you, I go concentrate on the one wey concern me first. Okay, sir. So we now entered inside the house. Her mother is there, her sister, the two of her sister with people. We enter. Then as she now, we greeted the mother. We greeted everybody. We enter. So people were coming. "Ah, na the sisters be this one. Na the sisters be this one." We no talk. So before we even left, because we have already called in the village, they say the burial should take place on Friday. Una come talk say na Thursday una dey do una burial. They said no. They said the burial should take place on, we should come between Thursday and Friday, because that is what they told us. I could not remember if it's on Tuesday or on Monday that he died. Maybe it's Tuesday, because we left the following day. That is when we came back to Abuja. So she now said, we now asked her. She started explaining that they took him to hospital, that they deposit him in mortuary. So that time we have even started arranging car that will carry him. The man that gave us a number. So he now called me in his house. He said that if he will carry, he will use Sienna. We're going to pay 180,000. I was with her. They were talking with my sister. Even we were like talking. So people were saying, "Ah, Mary, you go hear am. Im be say people dey go show you. Igbo people go show you." We are even like cracking joke. And I tell them that the way you people are thinking all these things, that is not the way it is. So I now went outside and talked to the driver. I came back inside. So, and I said, "This man is saying Sienna, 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 Sienna cannot carry us with the coffin, everything, because we are carrying one bus." Because I said, "It's only me and my sister that is carrying that burden. Nobody in my family that puts one dime. Neither anybody around us that gave us one dime. It's only me and my sister that was carrying the burden. That to the extent that we cannot do again, we have to deposit a land. That now the land is even causing problem, because one of my uncle in Malaysia, he said when he come back, he's going to refund that money, because the guy, being that we needed money, the guy gave us the little one he can give us, just withdrew the money." Who get the land? It's my father's land. Okay. So we started talking. And that your uncle, where was he when you were looking for money to do burial? We don't communicate. So na now he wan show. That is from my mother's mouth that I heard it with my sister, because me, as you see me so, I don't communicate with them. Okay. So in her house there, and I said, "Okay, Mary." Then the mother, it's even her mother that said her daughter told her that she did not used to, she did not relating with us. Now I say, "Mama, it's true. For a year now that I've not seen Mary with my eye. Mary did not care to come, and me myself, I did not care to look for her, because her husband said everybody should hold inside." So the mother now said, "To ya za a yi?" We now carried ourselves and go. She was begging my mother, which my mother told her the same thing my mother said, that is what she told her. So my mother was like, "Eh, eh." I say, "Mama, that is one thing with you. I no dey like all this kind thing wey you dey do. She don beg you, she don wish you wan make she lie down for you again." Which if she will say the truth, that is what I say. I She mentioned it here now. So and I say, okay, Mary, you should go and prepare. We'll be communicating. Thank you. We'll be communicating. We now left for us to arrange the way we will do. My sister has to call her husband. He send money. I dey tax my own husband here just to fix some things before the money that we are waiting for. On Thursday, I say, okay, after everything, I called her in the night that, Mary, we are leaving tomorrow. In her house there, she was saying, because she said we are asking for money. People said they want to go. I said there is no money. Anybody who wan go, the only people we selected there is her and her sister. If you're making an arrangement to bury her husband, is she not supposed to be in the know of the arrangement? She was in her house. Yes, but she is supposed She knows everything. She knows everything. I called her. Okay. She knows everything. Okay. So that time we were still arranging for my mother to leave that Wednesday night to the east so that she will go and arrange things, to give the youth money that they will use and dig ground, all these things that they will do. Okay. So on Thursday, she now come to my house. Immediately she come to my house, and she and her sister, that her uncle that followed her the other time, came and dropped them in my house. And I said, okay, Mary, immediately she come. I said, well, Mary, what you people will do now? Call your landlord, because later they called the landlord that day that we're in their house. He said he's not around, that he have gone to work. And I tell the wife that, okay, help us greet your husband, that we will call him. She now call him. They meet at Wuse. While me and my sister is in Kubwa to buy the coffin and to arrange the 18-seater that will carry this thing. The guy said it's 200. I started pleading with the guy. I said, see, it's only me and my sister. I started explaining everything. The guy end up carrying us at 170. Okay. So finally, we now went to Wuse Hospital. The landlord now, because he's the one that deposit the corpse. If I wish one of Joe friend that I have my phone, not that I misplaced my phone, and because they hack my account, I will show you people. I met, he's a police guy. I met him in Wuse there. There too, they came to carry corpse. He now see Joe, this, he say, hey, say that Joe ya mutu. I started explaining to him, and I introduced the boy to her. They greeted. So he collected for obituary, said he will take it to Garki and place it. I wish I can see that guy. They will do this thing. So they will ask him. Finally. So after there, the landlord now said that they, I don't know, I can't remember. He now still demanded for another money again. I went to meet Mary. Mary say, ni ban sani ba, because she was, I say, ba komai. I carried the money from my pocket. I gave the landlord. We now went to the village. The landlord, you are giving the landlord money for what? He deposit for the mortuary. So immediately we left Abuja that Thursday night to the village. Landlord or landlady? The landlord, the landlord. That is the man. Okay. Or the husband of the husband of that woman. Okay. So he's the one that is a policeman. Sorry, abi? Sorry, let me take one permission here because of the importance of today's edition of the program. We go overshoot our time by a few minutes. So you have about 3, 5 minutes to round up. Okay, please. Sir. I will rush it. I'll summarize it. So when we went to the village, we come down. So I spoke, that's her nwunyedi, and I speak Yoruba to the nwunyedi. I say, her second, I say, ah, jọ̀ọ́ ẹ bá mi tọ́jú ìyàwó Joe. I say, let her help me to take care of ìyàwó Joe wife so that nobody will touch her. She say, how far? And I did like this. We now went to my father's. You did what? And I did like this to her. Okay, she is pregnant. So that nobody will touch her. So and I went to tell the driver with the youth where they will drop his corpse. We now went back inside before the women came, because I witnessed what they did to my mother. That was 2/11. So I told them, I told my mother and that they will not touch her. I stood for her. I said they will not touch her. I was even the one that said she's from, because she did not even come out, because they will not even allow her to see outside. She will be indoor. And I said, the nwunyedi, I said, both of you are widows now. So what are those women doing, coming to do? You people should just talk to them. Then my mother nwunye di now came and told me that, Sarah, that they're going to settle those women o. I say, how much? I could not remember. I told my sister that we gave them money. They now left. They were grumbling and they did not allow them. This, this, this. I told my mother, oya, you can go and beat her, because the cloth that she wear, she will not wear it again. The cloth that she followed the corpse to the village, she will not. My mother beat her and they burn the cloth. Even the food, if she want to eat food, they will cook. They are the two that will cook food that she will eat. They will cook her own food separate. Meeting, from meeting to meeting, Mary is bringing meeting, calling my kindreds, calling them, because my mother and her, they told them that they're going to remain in the village. If you call my sister, she will tell you. My mother refused that she will not stay in the village. Mary said she will not stay in the village. I don't know the way they did the thing. They now decided that they will bring the children. My mother called me. Mary now called me. She started antenatal with one of her co-wife too in the village. So she now called me. We are discussing. So she now said, I said, okay, no worry, we go arrange her. We now arrange the way she come back. I had to call somebody in Abuja and disguise that the person is a doctor. I said she's under medication, because they said they will take her to Owerri Hospital. We said we cannot afford the money. So that one go. Can you use 2 minutes to respond to some of the things she has mentioned here? That's where I'm going. So when she want to leave, it's my account that her uncle sent the money. Which money? Her money that she talked about. The one she used that she want to, she collected that money. Still, we still give her money because she know everything. Wait, not POS. Not POS. She forgot. Not POS. My account, my ATM. I gave it. How much the uncle sent? I cannot remember, but I know. Why you no dey remember? You don mention. Mommy, I don't remember. Mommy, I don't remember. Mommy, allow her, please, please. You don mention I don't remember, I don't remember more than 10 times here. So is the day he died, I did not record the date. Even that, how can your brother die and I know it's 20 something, 20 something. So please, madam, finally, let's. So when I went to on Friday, I went to my mommy's place to see her. She was not feeling fine. So I was about to carry the children to go and give her in ShopRite. So the little boy now tell me, ah, auntie, auntie, that grandma cannot do anything o. That I'm the one that is pressing grandma's body. Grandma cannot even wash our clothes. Between man and God, I went to ShopRite. This ShopRite in Ulugbe we talk. I was with her there. I say, Mary, abeg, I know say this our job no dey give us time. Find time, abeg, if you dey come carry these children, make you carry these children clothes wash. Before my sister now came, she now said that I know say she dey go buy fruit for Kaduna Road, she no dey get time. I say just create time. She escorted me, I enter motor and I left to my place. So that during Sallah, that my sister came before Sallah, we are holding meeting. So my mother now said there is issue between she and her, that she brought the children late. I just, God is my witness, I just want to address that thing. I said to Mara, since you are around, you now that you go now, maybe it's next year ending again before we'll see you. Let's address this thing. I used my phone and call her that night. I say, Mary, abeg, if you dey go church, if you dey come back, abeg come, e get wetin we wan talk. She entered that morning, she saw us were eating. Ada collected the food from her brothers, they were eating. We laugh, she now sit down. We were talking to that my cousin Amy. The way that what the, as in what they will go, we were preparing the way they will go for burial that my mother left. So, and I say, Mary, I'm not begging you. This is what I said. I'm not, even the previous video, if they could recall, I said it. I'm not begging you. I'm not telling you to do this. Is your right. Anytime you come to pack these children, carry their clothes, go and wash. If you no go fit wash mama own, me, I go volunteer money, find women wey dey wash, make dem wash my mother. That is where we end. Mary did not say anything. She left. Thank you. Thank you. Thank you. Please sit down. Make una give Sister Sarah water, make she drink too. Ah, but that is unfair of me. I no talk say make dem give Mary water. Okay, bring water for Mary and Sarah. Please, Mary, I'm sorry. Yes, Consultant Ike. Ordinary President, you know you been don give us before, say make we mediate over this. Yes, and una spend time. We spent a lot of time. All the stories wey dem talk today and the one wey dem repeat and respond to the same day also, dem talk the story and responded to it. And we look am say when matter dey like this, plenty things dey come out, but wetin matter to us na the one wey be the substance of the matter. And the substance of that matter be say they took away the children from her. Hold am there, hold am there. Mary, collect the mic. Mary. Sir? You say you be stylist. Yes, sir. For now, Yes, sir. which business you dey do? Fruit salad. Fruit salad. Yes, sir. And you talk say the last time wey you see your children, you no like wetin you see. Yes. Make dem even bring am. Even Chibuzo, all him hair na lapa lapa, even reach here. Just take it easy. As your husband no die for that house with lapa lapa, your children no go die for that house with lapa lapa. E just like make my wife dey talk say my children, if dem dey with my mother, say dem no dey take care of them. Even though sometimes grandmothers can spoil children. Some people dey tell us sometimes when we misbehave for public as a group, excuse me, if dem dey ask us question, dem see somebody wey dey behave like e no dey too sure, e no dey too sure, dem go, "Na your grandmother you grow with?" I don't know whether you understand. Children wey grow with their grandmothers, most of the times no dey get confidence. Because your mother, dem fit beat you, you run come house, your mother go say, "Who beat you?" You mention your mate, she say, "Go back." But your grandmother, she go tell wrapper, "Wait, who be the person wey beat my grand?" Are we together? Yes, sir. But here now, Sarah, Sarah, the mic is off. Oh, sorry, Mary, I don't. Eh? Oh, no, no, no. Oh, yeah. What really happened after we talked on Monday? No, I just want to summarize it. Madam Sarah, na patience I take follow you all this while. You just dey talk off track, off track, and I no wan make I interrupt you, make you no be like say I no give you chance. Now you have 2 minutes to tell us the reason behind this. Quickly talk. Let me say it. So after everything, my sister and I left my mother. She now called her own sister. She reported the issue to her sister. What her sister will do is like to call my sister so that they will address the thing. Na ekpe she start, insult. Ni ne, ku ne kun ce za ku ɗauki wahala, kun ɗauki wahala. Me yasa that we are the one that said that we want to carry heavy load, that we have carried it. Why will you tell the sister to go and wash clothes? I say, "Auntie, ba haka bane. After all, the thing that joins us have separated us." I say, "Auntie, na wetin you talk?" Who be the auntie? Her senior sister that she reported the issue to, her sister. That is what the sister was telling my sister. So me particularly, I used my phone and call and collected the number and call her. She still say the same thing. I said, "To tunda kin ce haka, ba damuwa." And I use my phone and call Mary. I say, "Mary, is it because I told you that you should wash your children clothes? You now went and reported to your sister. Your sister now started insulting us. The fire wey you put, na you go quench am." The reply of Mary is that me, the fire wey I put. Sarah, give Sarah. Sit down, please, sit down. Say the fire wey I put na me go quench am. So I left my place, I went to her place. I called somebody. They now said that she was threatening my mother, she was insulting my mother, that let them come and do their worst. Let them come and do their worst. I went there. I saw her. I saw Mary with my eye, insulting my mother, insulting my elder sister. Gather people in that their area. What I did there, and I said, "Okay, your sister have said it all. That abin da ya haɗa mu, ya raba mu." And I picked the other. Which that is what this uncle that day, he said, "Which child we carry?" I say, he was even the one that I told him I didn't carry transport. You see me the way I come, because I'm staying close here. He was the one that gave me 1,000 naira. That, "Can you do this for me?" I say, "Yes." He say I should go and carry that baby and give her back. And I told him, if they will be there, they were even laughing. Say they were saying that, ah, the way they even talk, we no know say you dey soft. I went that day and carried the baby and give her. Even though when my mother brought those children, my mother did not even tell me that she's bringing the children. You have mentioned this now. You have mentioned this. So that is all. That is what brought the issue. Thank you. So, Mary. Yes, sir. How good are you as a stylist? I'm very perfect because before I marry, I have my own shop. It was when I get married, my husband refused. They even know about it. He say you should close down the shop. Yes, I have some of, although like the dryers, the time I broke, I sold it. So my back and front mirror is still there. My washing basin and other little, little things are still in Kaduna. Mary. Yes, sir. Like how much you go fit manage to start up your salon? Manage o. If that person sneeze again, send am out. If I should have 120, 100, I can pick something and put in the shop. If you are to start the shop manageably, comfortably, how much? Like 150. Sarah. Oh, sorry, Mary. Yes, sir. I will give you 200,000 now. Thank you, sir. Thank you. Please sit down. Okay. Thank you very much, sir. I don't want you to cry. I want you to be strong. My father died when we were much younger. I became an adult when I was supposed to be a child. The reason why I am close to worshiping my mother today is because she sacrificed everything, her happiness, everything for us. Most especially me, the stubborn one. Please don't cry. I will give you 200,000. Thank you, sir. And then how long will it take you to set up the salon? Like that other time that my uncle was there with contact, wey they agreed to help me. I was even working on it. I even meet somebody in our area to go and meet Chief of Aleta. How long will it take you? Even if I have it, I can even go from now till like 2 weeks that I can round it. Okay. Yes, Mama, sir. Collect the microphone. Mama. Sir. I am proud of you as a mother. Thank you, sir. But I'm not proud of your behavior towards your daughter-in-law. You have daughters. You will not like, even though the daughter-in-law misbehaved, but you are a mother. And because na water, pure water and bread you dey sell, I go give you 100,000. Thank you. God bless you. I no know whether 100,000 go fit support the business small, even though pure water don increase money now. I hear say one pure water now na 20 naira. Yes, sir. Yeah? One single pure water now. Yes. Okay, because of say pure water don increase money, Yes. I go make am 150 for you. God bless you. Mama? Sir. She say in 2 weeks' time she go fit set up the salon. Okay. If we confirm say she don set up the salon and we are comfortable, Okay, sir. na we go advertise the salon for her for radio. Okay, sir. Thank you, sir. The first local salon wey dem go advertise for radio, the first local salon. Yes, dem dey advertise salon, but this kind salon wey dey for Wuse 2, Maitama. Yes, sir. This kind salon wey normal hair wey dem dey do 4,000, this kind salon go dey do am 700 naira, and then her profit go be 30 naira. So, but we will advertise. Okay, sir. Thank you, sir. Now, when we see say the business don stabilize, maybe in the next 4 weeks, 1 month, Yes. una go give her her children. Her children, your grandchildren, your Sarah, your children. Listen to me. Una go give her her children. Mama, your grandchildren. Sarah, your children. Give her microphone. You say you have. Even after the, as which she told You have what now? Talk to me. I said I've decided it's that I will plead sake of the way my mother is this. The senior one, they should leave it for my mother. No. To stay with my mother. Then the small one, the two should be All with her. of them. Please. All of them are staying with their mother. After a while, after a while, sit down. Sarah, you no get children? Sir, please, sir, please. Okay, listen to Mama. You say wetin? Please, You sir. say if they collect that girl, you go die. Not to say that the children, if dem collect am, there's any another thing. You know, from village, me and them quarter because of those children. Mama, I don't have anybody now. Where they stay with you? Where they stay, even all of them don die finish now. Mama, That's why if you go carry the small one, leave the big one for me. Hold the I'm line. okay. Hold the line, ma. Mama, Sir? Give Sarah the microphone. Sarah, Sir, you no get children? I have children. Order, order. You no get children? I have children. The one wey dey Katsina, wetin be her name? Mariam. Maria. Yes, she have eight children, not 11 Okay, children. eight children. For this one wey we dey do matter so, these children go stay with their mother first. Okay. After a while, after a while, not even the older one, the whole children go go back to mama, stay with her for some time, then go dey shuttle. But they are not going to stay permanently with mama, but they are going to be permanently with their biological mother. Now, see, these children, all of them are going to their mother. If mama is lonely, carry your children, give mama. Because make I take this one from Dr. Mrs. Felicia Sani. Well, maybe na mama age mate. Mama, how old are you? I'm 84. Sorry, no, not you, ma. Not you, my mother. Mama, how old are you? 60. Okay, the woman online here is 84 years old. Na your senior sister. So, mommy, good morning, ma. Good morning, ordinary president, my beloved son, in whom I'm well pleased. That I've just finished going around selling pure water this morning. I produce pure water. I give that person who want to sell pure water 50 bags of pure water. Thank you, ma. Thank you. Thank you, ma. May God bless you, ma. Thank you, ma. Amen, oh, amen, amen. Thank you, ma. Do something. Yes, ma. Thank you, ma. Yes. Do something. Yes, ma. Thank you, ma. I finished in the toilet. I was sick in the morning yesterday, but by the grace of God, I became well. By I'm well. Tell God say I wan well. The devil is a liar. The devil is a Go toilet. I begin finish toilet. I have toilet in my car wash. When I finish, I went to my pure water. In fact, I finished there by 1:30 yesterday. This morning, 5:30, 6, I don get up. I don sell finish. I don sit down. I just dey eat my breakfast now. I wan baff. Okay, thank you, ma. I'll give her anytime she want to start 50 bags of pure water. Yes, ma. Because of I'm selling it, ma. Yes, I'm already sell. Thank you. Bye bye. Yes, ma. Hello, Your Excellency, distinguished Ambassador Poto Poto, the Brekete family ambassador in the whole of France. Good morning. Ordinary good morning, sir. May God Almighty continue to bless you. Amen, and you too, sir. For your candid and faithful impartation on souls. But ordinary, you know this kind thing wey dey. They say the right knowledge of God settles matter. This thing na small thing. But there's a way wey I fall to mama for there. No, no, For calling Mary. Yeah, for calling Mary, that girl. Yeah, You not supposed to be there. You see, they say when person dey chop agidi wey don sour, e no dey consider the colour of the agidi again. Okay. Because the thing wey go make agidi sour, e go don change colour. So the thing wey, you know, na if you are oga for proverb, but so you understand the thing wey go make this matter reach here don reach level wey be say we no go dey trade blames again. Na the solution na im be the issue. So make we appreciate Poto Poto. I will do. You get something wey I wan talk now. Yeah, yes, sir. You know say e get one meeting wey dey Network. Make I call am back. Make I call am back. Make I call am back. Ah, abi my phone seize? Wicked people, una dey laugh, abi? Una dey talk say my phone seize. If I tell una another person wey I hear say im phone seize, una no go believe. Poto poto. So now, wetin we dey talk? Okay, make I finish wetin I dey talk before you go call back. Wetin me dey talk here be say these children go dey, not immediately. And mama, talk to me. Talk to me, mama. Me? Yes, ma. Mama? Sir? You see that uncle wey you dey talk, that wicked uncle for village. You see any uncle wey dey for village, wey dey ask you to bring your children to the village, na very wicked and terrible uncle. Life no good for village. E no wan make another person children life good. E to say somebody go offer say make he carry him own children come township, e no go, if na hallelujah, e go dey shout. E go dey talk say, "The Lord has done it for me." Na person wey die im children, e dey tell that uncle. If after we resolve this matter, the uncle try nonsense, na people like am we dey send to prison. From east, na for north you go come serve prison, for Suleja prison, or we send am to Maiduguri prison. He's a very, very wicked man. And you see that uncle, na the wickedness wey dem wicked you after your husband die, na the same thing they wan try for this. As at that time, wetin make dem succeed wey be say Sarah witness some of the things, terrible things wey dem do you? E to say that time you get brekete family, the people wey do you that wickedness for regret their lives. And even as e dey now, if you wan start case with them, we are ready to follow you. Make we punish them one by one. Mommy, are you ready? You ready? You ready make we fight people wey do you wickedness after your husband die? Okay, you no wan fight them. Anytime wey you make up, fight them. Okay, na you forgive. But this your daughter-in-law no forgive. She is ready to fight, and we are ready. Sir, that's why when dem say make I keep the children for village, that's why I carry them. Very early in the morning, I left that house. Mommy. Because of it. Mommy. Sir. E get the one wey the children dey village. We enter the matter. Mommy, the grandmother and the brothers and sisters of the man, they gree die. They even get cultists for their family. When we go, that was 3, abi 4 years ago. For those of una wey dey with brekete that time, we go remote village for east. We go recover those children. One of the uncles of the children wey dem dey fear am for village, e gather boys, na im dem take do sample, dem shoot am for leg. As we dey talk, two people dey prison up till now. You see, this thing wey dey happen, e dey happen everywhere, but Igbo people own plenty pass. That is it. Mommy, you agree with me, ba? Talk to me, ma. Talk to me, ma. That is it. You see, If for Igbo land, e be like say woman life no dey useful once her husband don die. We have to fight this thing. In case una no know, na me end osu rubbish for inside the whole of eastern Nigeria. When I start and somebody come, he say you cannot start, you cannot finish this fight wey you start. Today, dem no born you well. Make you look person, refer to am as osu, wey you no go regret your life. Na me end am by the grace of God. Mama. Sir. And na im make one of my tattoos na osu one. Mommy. Sir. I don tell you, for our place, case no dey finish. Okay. No matter how long. If you decide say you wan fight the people wey do you this thing, the ones wey still dey alive, we go fight them. That is one. Mommy. Sir. If before these children go enter their mother hand, anything happen to these children, we go hold una. Make I make am clear. Nothing. If we hear say the children dey lost, dem disappear, una go disappear follow them. If dem talk say dem send delegation from village to come, we and NAPTIP and police go enter that village. Una go get bad name in the history of Nigeria because we go recover anything wey we fit recover from that village. Mama. Sir, nobody go kidnap them. Mama. I no dey even give chance. I just dey give you example. Mama. Okay. Mama. Sir. Your two daughters are there remain now. Out of five, out of seven, na two remain. Out of seven, na two remain for me. This and the other one. Sir. So your four, abi five boys? Five don go. They don die. So you remain this lovely daughter. One and the other one wey dey Katsina. Mama, I get one request wey I wan make. I no know whether you go honor this request. E dey very hard because this request, as I wan request am sef, e dey heavy me for mouth. Mama, make I talk am? I say talk. Mama. Sir. Mama. I'm hearing you, sir. I want you to adopt me as your son. May God bless you. Anybody send eyes that is not good to you, that eye will blind in the name of Jesus. Your children, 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 you will see them in the name of Jesus. Your waist will not pain you in the name of Jesus. This work that we are doing, anybody, both man and woman, say that this work that you are doing is not good, the person will die in the name of Jesus. So, Mama, before you go leave here, go, I wan make you dey used to one word. Anytime wey you wan call me, you say, "My son." Ah, you be my son now. It's my son. You are my really son. Anytime I need you, I will call you. I will take your number. Yeah. And Mama, as I dey here, Mary, stand up. Come and kneel down before your mother. Hold her leg. Apologize to her and seek for her forgiveness. Male, anything wey I do you, may you forgive me. Anything wey I do, the one wey I know, the one wey I no know, forgive me. I forgive you right from time now. You know, I carry you as my daughter. Even on Monday, is it not you come to my place? I forgive you. If I no forgive you, I'm a Christian. I must. If I no forgive, what of God wey dey forgive human being? I forgive you. So, Mama, The only thing that I want, let her settle with the because no be only me be the mother. Make him settle with them. Mommy, at this stage now, I want make you lift your daughter up. Lift her up. As she kneel down, so carry her up, make she stand up. Thank you, ma. Mommy, please hug her for me. You no go sit down. Your late husband senior sister dey here. Younger sister, na your husband she be. There is nothing you can do to erase that. You are going on your knees to apologize to her. Please. Please go ahead. Please. Why do you may forgive me? I no hold you for my Mary. You know say I stand for you from the beginning of this marriage. You know say I stand for you. Have you forgiven her? As I forgiven her. Please lift her up. Thank you. And then thank you. Thank you. Please sit back. Madam Sarah, wetin be your elder sister name? Mariam. Mariam Ahmed. I wan make I send you message because I no fit send our mama. At least if I no senior you, I go take like 3 months senior you. But because of the importance of the assignment wey I wan give you, you know say e get message wey elder go wan send small pikin, e go dey reduce voice. Most like now, if I wan send person to buy Indian hemp, I no go, "Hey, come go buy." No, no. Okay, what I hand message na message. Oh, I wan send person go buy me condom. You go hear, "Hey, come here, Junior. How are you?" "Fine." "Go to the chemist where dem dey sell Panadol." "Yes, sir." "And Phensic." "Yes, sir." "With Dettol." "Yes, sir." "Buy me condom." I wan make I drop my age aside. I wan make I respect you as person wey go carry special message of peace for me to our sister. Please help me tell. No, sir. Please. No, sir. No, sir. Don't do that, please. Promise me you will convince her to forgive Mary. I will do that. I've been doing it. I will do it. Promise me that you will ensure with everything you have in your life to ensure that peace reigns within this family. I will do that, sir. That is what I'm praying for. Please, let's appreciate her. Consultant Ike. Ordinary President, sir. I don't know whether we try small for this matter. Did we try? Over to you. E no dey good make person write exam finish come mark himself. Na poto poto, na poto poto talk am. This one na mark himself. We try because I dey on your side as a team member. E no go good make e be say na me go talk am. Maybe if we ask mama or people wey dey for studio, e go. Eh? I no know the one. Wait, see, wait. I no know. Thank you. Thank you. Sorry, Consultant, make I hear from Dr. Bernard Balogun, one of our elders wey dey support us at the background, both physically and spiritually. Make we hear Dr. Bernard Balogun. Good morning, sir. Ordinary President. Yes, sir. It is so obvious by today's case. as sensitive as we thought it was at the beginning. God has mightily used you to reconcile this family. Even the dead Joe, will the husband of this lady, will be happy, will be happy in the celestial realm. What he cannot achieve while he was alive, God has mightily used you, mightily used you to achieve that. It shows to everyone listening, home and abroad, that God actually called you for this commission. You did not call. The wisdom you have used, Honorary President, I was just floating on the chair. I was just asking myself, where did you get this wisdom from? It is only God that can give person this kind of wisdom. Honorary President, you don't need to ask yourself again. You don't need to, like Consultant Ask said, you are marking yourself. You are not marking yourself. We have marked you already. There is always room for improvement, sir. You have done it. God will continue to give you the wisdom to improve. Amen. The wisdom will continue to come. Amen. Each time we listen to this program, we come away with experience and better informed. Yes, sir. That is why many people consider Berekete as the every morning tonic they need to before they go out. Honorary President, I'm extremely, extremely proud of the way you handle this case. Yes, sir. God will continue to grant you wisdom. Amen. Eternal Father will continue to uplift you. Amen. From where you took up, where you picked that money from, the source where you took that money from, in a fleet of a second, in a fleet of a second, Honorary President, you gave out 350,000 naira at a time like this. Haba! God will continue to multiply you, Honorary President. Wherever that source came from, that source will never go dry. Amen. That source will never dry. Orísun ìbùkún ẹ, Honorary President, kò ní gbẹ o. Orísun ìbùkún ẹ kò ní gbẹ o. Lórúkọ Jésù, Àmín. Ọlọ́run máa bomi rin ibẹ̀ yẹn. I am proud of you. Good morning, Honorary President. Yes, sir. Well done. Yes, sir. You have done it again. Yes, sir. Before you Well done, sir. Before you go, sir, it might interest you to know that by the grace of God Almighty in heaven, Amen. Amen. by next month, Amen. we will have a radio station in Lagos. Wow. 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 That is good. That's another frontier. Yes, sir. Thank you. That is another frontier. Just keep Where praying. people, anyway, God Continue will take the control. prayers. Continue the prayers, sir. God will take control. Thank you so much, sir. God will continue to take the control. Amen. Thank you. And your wisdom will continue to multiply. Amen. Amen. Yes, Consultant Ike. Yes, sir. I say maybe if you permit, we go take at least three or four persons from studio, even if na 1 minute. Make them be the one wey join outsiders to mark us. Okay, before you go do this one, Yes, sir. Femi Usman, our Brekete Family account officer, he says someone is sending 100,000 naira into the account. He said 50,000 naira for the widow woman who just did the surgery. 50,000 naira for her. Mama, somebody don send 50,000 naira for you. And then 50,000 naira for Brekete medical bill account, just to inform us. Thank you very much. May God locate this man and surprise the person. Na so e be. So do am the way you wan do am. Thank you, sir. Now, make anybody no take us back. No more trading of blames. Nothing like blaming anybody or analyzing. What you are doing is criticizing how I was able to handle the program, whether I handled it well or not. But don't delve into the matter that has already been dealt with already. So Daddy, wait. He started before you. Good morning, Ordinary President. Good morning, Daddy. My name is Lawrence Aniobi. Yes, sir. I am an Igbo man. I came from Enugu State. This thing you did today, I want to congratulate you. I want to commend you. I want to salute you. I want to thank you immensely for all you have been doing to Nigerians, especially the poor Nigerians. This thing you did today, I want, from the bottom of my heart, I want to appreciate you. I want to say, may God continue to bless you. Amen. Continue to promote you. Amen. Continue to heighten your level. Amen, sir. And make you become special before the Lord. Amen. I want to, on behalf of Igbo people, Yes, sir. thank you exceedingly for this judgment you have done today. It is God that gives you the wisdom. Yes, sir. And I will continue to pray for you to acquire more wisdom. Amen. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Now, let's hear from Umar Shehu Bida. Hello, good morning, sir. Good morning, my Ordinary President. Yes, sir. Good morning, my entire Brekete Family members, brothers and sisters. Yeah, good morning, our brother. Honorable President, the only three words you mention is Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Thank God, thank God, praise be to Almighty God. I've been watching the program. I followed it. And when I was watching, I was like, "Oh my God, how can Ordinary President come out of this settlement?" This is a matter, if it's in the court, it will suffer several adjournments. It will suffer several appeals from the lower court to higher, to Court of Appeal, to Supreme Court. And just look at what God has done for you. Within the space of how many hours, you've deliberated on this matter, you've mediated, and you came out successful. Alhamdulillah, Alhamdulillah, my Honorable President. I cannot say more than this. Yes, sir. If I say more than this, that means I'm offending God. But God Almighty, in His infinite mercy, knows why He created you to be here amongst us. You yourself, you don't know. But always thank God Almighty for Him to give you this kind of wisdom to deliberate in matters like this. Yes, sir. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Thank you very much, my Honorable President. Thank you, sir. Thank you very much. Yes, sir. Thank you. Good morning, everybody. Morning, sir. My name is Deacon D.O. Akode. I'm so excited this morning because when this case was started, I was weeping. Seriously. Because I don't know the end. And I was so surprised. Close to your mouth. As God you give you the wisdom. Even in the church of God, where we do settle different type of cases, it's giving us, especially this time, it's giving us headache. And God give you a wisdom within 30 minutes. Thank you, sir. God Almighty will be with you. He will be with your family. Your children will not suffer. God will uplift you. You started afresh. You are going up. Oh my God. You are going up. Yes, Lord. You are going up, and you will not come down. The Satan will not see you. Even anybody, every creature in this earth that think that will pull you down, Yes, sir. God will pull them down. Yes, Lord. God will burn them to ashes. Yes, God. Yes, God. Thank you very much. Thank you, sir. Your family will not suffer. Amen. God bless you. Daddy, I will come to you, but e go good make we give women at least. Make e no be like say we dey do injustice. Banyas, banyas. I don't know whether FCCPC, whether this follow for the kind thing wey dem dey observe, or we go look for other women. Wetin be her name? Her AKA, Hoha. Hoha. Wetin be her real name? Oh? Olubumi. This case weaken her body. Sotey she arrange sitting like 16 times. I dey do like this, do like this at the counter. And then the ever smiling Bridget, you know, if una watch our previous programs, Smile try for her Bridget, chest too. Na like this she dey stand, she dey sit down. But as soon as we start this program, na like this. Okay, she don wake up now, she don wake up. Let's appreciate them. Okay, women wey dey for studio, if una wan talk, any, okay, woman, no, no. Just one woman, please. No, two women. Okay, two women. You want to talk? Good morning, Ordinary President. Good morning, ma'am. Good morning, Brekete Family. In fact, I'm amazed. Just like I wrote in my books, it's like every day God gives you greater wisdom. The way you handle issues here, the way you settle quarrels and families, where we think that, you know, there is no hope, you bring hope. Just like you said that you, in fact, it is in my book, you eradicated Osu in the eastern state. Yes, sir. I am from the east. I am an Igbo woman. And all these things I wrote in my book concerning you. I'm really, really grateful. Thank you. For, in fact, I bless the womb that birthed you. May the Lord God continue to bless you, clothe you with more wisdom in the name of Jesus. Amen. Thank you. Yes. I am Mrs. Duru Monica. Yes, ma'am. Good morning, Ordinary President. Morning, ma'am. Good morning, all the staff of Brekete Family. Yes, ma'am. And good morning to every one of us here. Oga Ahmed Isa, I say you are sent, you are God sent to this world. And the work God started in you, He will perfect it in the name of Jesus. Amen. Nothing will take your life short in this world in the name of Jesus. Amen. In short, I was crying, I was weeping when this matter was going on. I hold myself. I said, "Look at you. You are not even the tallest in this place. I look your size, I look your height, I look everything. I see what God is doing in you." In short, I say, "God, you are so wonderful. God, you are so wonderful." I say, "God will bless the womb that carried you. God will bless the breast you suck." This thing God have fixed in you, God will continue using you to His better glory, to the greatest better glory in the name of Jesus Christ. Amen. Nothing will make you to weep in the name of Jesus. Amen. Nothing will lead you to have sorrow in life in the name of Jesus. Amen. You are blessed. Your family is blessed in Jesus' name. Amen. I get somebody online wey I no go mention her name. She dey online now. I no go mention her name for security reasons. She is from the north. Madam, we dey listen to you. You dey live on air. Yeah, I have been following this program this morning and I've been crying in my room. I don't know, I don't just know how to express my feelings, but you know, you're one man that God has blessed with wisdom. Your wisdom sometimes amazes me. Sometimes I'll just sit and I'll be wondering, what kind of a human being are you? But I want to thank God for even making yourself available for God to use you to affect lives. That is one of my desires, to be able to reach out to people. I commend you. I also thank God for your life. I'm going to give the widow 50,000, and I'm also give the Mary, the lady, 100,000. I'll do a transfer. Thank you. Thank you very much. May God Almighty locate her and bless and that thing that she is looking for from God, because of the way she came unexpectedly into their lives, may God remove all the hurdles and hindrances away from her. May God confirm it for her. Wetin I never confirm na, which widow? Is it the widow with hip? And, eh? Na she, na the woman ba, 50,000 naira for her, abi? And then 100,000 naira for Mary. Thank you. Now, make you no be like say you escort person go farm where fruit dey, you no chop guava. Give Sarah microphone, make I talk to her. Sarah, talk to me, Sarah. Sir. I go give you 50,000 naira. Thank you, sir. Okay, she said I should give her the account number. Who be the last person wey go talk before we give the account number on air? Make we allow. Okay, yeah, as we dey come, the account number na 0051543571. Yes, yes. 0051543571. The name of the bank na GT Bank. The name of the account na Brekete Family. Brekete Family. For the last time, the account number, the account name na Brekete Family, the bank na GT Bank, and the account number na 0051543571. Elder, over to you, sir. Good morning, Ordinary President. Good morning, sir. Good morning, Brekete family members. Yes, sir. Good morning, Nigerians. I am Chief Sunday Agbogun. I'm from Edo State and I came in from Port Harcourt. Na you be the complainant wey dem dismiss you unlawfully, ba? Na me, na me, na from me. Nigerian Army. Okay. From Port Harcourt. Now, I don get one understanding with one office. Today, I go carry you go somewhere, and if your matter get merit, you will get justice today by the grace of God. Amen. Thank you. Amen. So, make your comment. So, Ordinary President, everybody has spoken from outside and inside. In fact, God will continue to bless you. Amen. And you have been doing so much for Nigerians, and it's only Almighty God that will reward you. Like Mama has said, you will live to see your children, children, children in Jesus' name. Amen, sir. Good morning. Thank you. My brothers, my sisters, if una look and una see time don dey give us signal, signal to do it. Signal make we give opportunity to the Brekete Academy people. Make dem use 8 minutes, sorry, 6 minutes quickly. Each person na 1 minute. Good morning, my Ordinary President. Good morning, Brekete family. Forget 1 minute, don dey go. My name na Amadaki Benjamin. Na we dey teach people catfish farming. And this training dey come up on Saturday, wey be 27th of this month, and na the last training for the year. So for you to take care of this opportunity, the number to call na 080 91 99 55 08. To teach people how to do cat farming, catfish farming. Yes, sir. Okay, the number again. 080 91 99 55 08. How much be the fee? 7,000 naira only. And after the training, we go give them 50 fish to take start. Out of the 7,000 naira. Yes, sir. Thank you. Next person. Good morning, Brekete family. My name is Zainab A. Nasiru, AKA Chef Z. Na me be that chef wey dey train with Chef Fatima Nigeria Limited. The one wey we carry come this month na the Brekete Crispy Crunch wey dey happen this coming Saturday. The fee is 12,000 naira only. In that training, you learn how to make peanut burger, coconut flakes, milk candy, plantain chips, which you don't need any material to go and buy from outside. The little one you have at home, like the pot wey you don use tire, na im you fit use do the peanut burger. When be the training? The training is coming this Saturday on the 12th of this month. How much? It's 12,000 naira on the 27th of this month, sir. Phone number. The phone number to call or send info na 080 36 44 89 01. The phone number to call for Brekete Crispy Crunch na 080 36 44 89 01. The venue na Tickles Garden, wey dey adjacent to Ibro Hotel. Thank you. Yes, sir. Morning, my ordinary president. Yes, sir. My name na Ados Michael. My training na for web design, social media influencing, digital marketing, affiliate marketing, and email marketing. And this Saturday, the weekend batch dey take place. The venue for this training na for Bricks Academy, wey dey adjacent Jabi Primary School, and the fee na 20,000 naira. The number wey I go mention now, you go fit send info on WhatsApp or on text message, 090 50 38 39 11. Repeat am again. 090 50 38 39 11. Thank you very much. Good morning, my honorable president. My name na Engineer Ibrahim Adaka Igoche. Which training you wan train people? The training wey we carry come this time around na telecom operation and maintenance training. Example. The training wey go teach you how to repair and to maintain telecom equipment, all GSM materials. Yes, sir. How much be the fee for this training? The training officially, the consultant say 80,000, but the honorable president come say make we reduce am to 30,000. So the training is 30,000 for people. Which date? On the 1st of December to on the 5th. Right, December 1, December up to 5th of December. Up to 5th, 5 days. Where be the venue? The venue na Emirate Park, wey no far from Rita Loris. Rita Loris Hotel. Yes, sir. Okay, give us phone number. The number to reach na 081 39 91 92 34. Repeat am again. 081 39 91 92 34. Now, for people wey no know, this same training for Lagos is 250,000 naira. Thank you very much. Thank you, sir. You are the last person, Casey, quickly. Our online business and skills training wey me and Uyi dey teach, wey we dey teach you how to import different kinds of things and how to sell them online. E come in next week Tuesday and Wednesday. And the weekend class dey come up next week Saturday. The time na from 9 o'clock in the morning come reach 6 o'clock in the evening for next week Saturday. While the weekdays na 9 to 2 p.m. daily. If you dey interested for this training, the fee na 10,000 naira only. And if you dey interested for this training, the number to call na 070 85 16 06 94. Repeat am again. 070 85 16 06 94. Now give my daughter there, Kemi. I sent you to go and learn this training. Yes, sir. Introduce yourself quickly. Good morning, my ordinary president. Good morning, Brekete family. My name is Oluwakemi Elizabeth Abolarin. So I attended Mr. Uyi and Mr. Kelechi's training, and it was awesome. The training Wetin and wetin you learn? I learned how to export both formally and informally outside the country. Yes, and how to, you know, utilize both the ginger and everything that they don't have outside the country. You can export them and make money from them in dollars. Are you happy? I'm very happy, sir. Now, which school you finish from? I finished from Kwara State University. Which year you study? I studied public health. Which year you graduate? This year, sir. Wetin you comot with? 2-1, sir. Thank you. Now that my daughter wey I dey tell una be this, we get respect. With this one wey I do, I go wan make I beg Federal Competition and Consumer Protection Commission people, make dem come tomorrow, abeg. Abeg. Abeg, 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 ah. Abeg, abeg, ah. Biggest. On behalf of everybody wey dey here, una wetin? Bye. Live from Abuja, Nigeria.